Alo. Soi yietv zungv mienh muoz yiem gorqv bung lungh ndiev oc. Naaiv ih muonz yie aengx gorngv diuh lungh hnoi gouv. Mv diuh gouv naaiv wuov hnyangx, yangh hnyangx wuov hnyangx, yie gorngv luonx aqv. Mv jeiz naaiv haiz ih gorngv maaih jiex dauh gu'nguaaz-fun aengx mienh muoz mbuox gorngv gorngv nor diuh gouv. Naaiv diuh gouv naaiv lungh hnoi wuov janc hngongx jeiz muonc naaiv haiz diex maac gorngv nzaaux guv maiv gaengh nangc hnangv gorngv jienv naaiv mv jeiz yangh hnyangx wuov hnyangx gorngv naaiv. Ih jaax nor gorngv lorz maiv buatc liuz aqv, gu'nguaaz-fun gorngv aengx nor naaiv gox aengx gorngv oc naaiv. Aengx nor naaiv ih muonz yie aengx gorngv. Gorngv nor dauh sie guv dorn gouv nor, naaiv youh yietc kang mienh ninh aengx gorngv ganh nzungc deix orv. Haiz maaih deix ninh gorngv nor hli nor nzaih jing gouv. Naaiv yie mbuo naaiv kang mienh ninh gorngv heuc sie guv gouv nor. Gorngv lungh hnoi nor maaih i dorn-diex. Dauh dorn naaiv zuqv hlo 16, 17 hnyangx wuov hnangv. Dauh diex naaiv gorngv hnoi-hnoi gunv mingh buonv orv nor gemh. Naaiv mingh mingh gau taux nor hnoi gaaih bieqc nor gemh naaiv haiz, haaix nor ndaauv gemh yaac maaih dauh nguaaiv gaaih ngux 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 nor. Ninh gorngv ninh mingh jienv fatv mangc korv dauh nguaaiv ngux ngux naaiv mingh jienv fatv naaiv buatc maaih dauh sie guv dorn buoqc nor ngux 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 nor. Naaiv ninh nyueiz njiec ninh hopv dauh sie guv dorn naaiv, dauh sie guv dorn nzaqc bun ninh hopv. Naaiv ninh hopv nzuonx daaih ninh uix, uix nor dauh sie guv dorn. Dorh nor dauh sie guv dorn hiuv junc orv. Ninh mingh buonv orv naaic gemh naaiv ninh dorh jienv nor dauh sie guv dorn mingh. Naaiv mingh junc camv junc gau naaiv nor dauh sie guv junc orv kaux. Ninh mingh buonv naaiv nor dauh sie guv junc huing daaih haiv ninh buonv nor. Naaiv buonv buonv gau taux nor gorngv ga'naaiv gorngv liuz maiv maaih orv aqv nor buov gemh. Nor hnoi gaaih nor dauh ong mbuox nor dauh sie guv gorngv, mingh tengx ninh lorz korv wuov gemh maaih orv naaiv, junc orv fouv yuonx haiv ninh liuz ninh buonv. Naaiv dauh sie guv mingh liuz lorz orv. Dauh ong yiem nor biauv maaih nqaa dapv hlapv, nyopv nor nzaih gorng cuotv daaih, gorqv gorqv naaiv bung norm gorng, naaiv m'nqorngv gorng naaiv aengx gorqv gorqv wuov bung. Zingh bun norm nzaih gorng jangx bieqc naaiv m'nqorngv gorng mingh. Naaiv nor nzaih gorng naaiv ninh maiv zuqc ei ngongh gorng. Nduqc norm nzengc. Ninh domh nzaih gouv gorng ninh cuotv daaih ninh cuotv caax nyormh nyormh wuov lorz. Naaiv hiuv dorn dauh sie guv nzuonx daaih mangc buatc maiv jieqv dongh dauh ong nyormh nyormh nor. Ga'nyei dauh ong ti nzaih naaiv, ngaeqv ngaeqv nyaanh biu daaih ngaatc dauh ong. Dauh ong gamh siex, dauh ong zengv biaux cuotv gemh mingh yiem, maiv gaamv nzuonx. Naaiv ninh nyei dorn lorz lorz buatc ninh diex, mbuox ninh diex gorngv, Ong gorx aac, muoz biauv yiem hnangv, maiv yiem naaiv gemh maiv? Naaiv ninh diex gorngv, Ong gorx maiv gaamv muoz, muoz naaiv sie guv ngaatc ong gorx. Ninh dorn haiz maiv noic duqv. Ninh dorn nzuonx daaih, jieqv norm domh longh daaih wuonx jienv dauh sie guv. Wuonx jienv dauh sie guv naaiv gu'nyuoz longh naaiv, mingh lorz lorz buatc ninh diex. Mbuox ninh diex gorngv, Ong gorx aac, muoz hnangv, gapv dorn muoz sie guv naaiv, dorn wuonx jienv gu'nyuoz longh maiv cuotv duqv leiz. Ninh diex nzuonx nor gapv ninh dorn nzuonx, nzuonx taux biauv naaiv, gaengh kuv ndau hnamv gaengh bieqc biauv, dauh sie guv mangc buatc dauh sie guv aengx guv buatc nyormh nyormh gorngv nor hnangv nzaaih naaiv, ih ngae ngae naaiv gu'nyuoz longc. Naaiv wuov nor longc maiv cuotv duqv tengx. Maiv zeiz nor, dauh ong gunv gamh siex gunv ingx biaux, biaux mingh da'nyeic luonh. Naaiv ninh nyei dorn haiz mi'aqv, haiz joux aqv, ninh dorn mborqv daic. Corc yietc zungv mienh muoz oc. M'dauh se guv daaih, joux nzingc gaatv norm nqorngv daaih, dapv bieqc norm saeng mingh, wuonh guax nor. Naaiv ninh mingh lorz ninh diex, lorz lorz buatc ninh diex mbuox gorngv, Ong gorx aac, nzuonx hnangv, wuonx biauv yiem hnangv, maiv yiem naaiv gemh maiv, se guv naaiv maiv maaih aqv. Dorn mborqv daic liuz aqv. Naaiv nor dauh ninh diex ganh mingh nzuonx nor. Nzuonx nzuonx taux biauv naaiv, ninh diex bieqc biauv aqv. Biauv mingh naaiv, nor dauh dorn zuqc hnamv gorngv nor, zuqc kuie nor norm saeng nor, se guv m'nqorngv bun ninh diex mangc. Maiv naaiv youh nor ninh diex maiv orn hnyouv nor. Ninh dorn nzietv kuie norm saeng-imx mbuox gorngv, Naaiv ong gorx aac, se guv m'nqorngv dorn wuonh naaiv, bun nor dauh ong zingv mangc buatc nor nyaah zingv nqeic nqeic nor. Haeqv dauh ong gamh siex, dauh ong biaux cuotv gemh, biaux mingh nor da'faam luonh naaiv maiv nzuonx aqv. Ninh nyei dorn mingh lorz lorz buatc ninh diex, ninh diex buatc ninh dorn, ninh diex hlimv gau, maiv buangh ninh dorn, biaux ninh dorn. Maiv norqc duqv leih ninh nyei dorn nzuonx daaih, joux jienv nzuov, dorh cuotv nor gemh mingh lorz ninh ong gorx. Mingh lorz lorz buatc ninh nyei diex nor, yiem nor gomv jienv deix dorn norm jiu normh. Jienv a'maanh guv gaux dauh mienh nzunc duqv bieqc bueix wuov hnangv, maiv maaih guangv nyei. Butv guix guaax douz nor gu'nyuoz. Naaiv guaax douz hungh jeiv jiex, mangc buatc ninh nyei diex mbuo norm jiu dorngx nor. Ninh ban ninh diex nyei norm jiu dorngx ninh joi guangc. Joi guangc liuz ninh mbuo norm ninh nyei nzuov bieqc nor. Naaiv ninh ngamv buatc m'diuh ndiangx nor, ninh nyorng faaux ndiangx-deiv mingh juov ninh ong gorx. Maiv naaiv ninh ong gorx buatc ninh, ninh ong gorx hlimv ninh. Naaiv ga'naaiv nyorng faaux ndiangx-deiv juov juov daan buatc ninh ong gorx nzuonx daaih. Buatc ban nor duqv ning, nyopv norm nzuov cuotv daaih gorngv, Yie an cingx yaang gorngv yie mbuo norm dorngx naaiv, ziouc nqaai ih jaax yaac buatc norm uv nor, cuotv nor gemh mingh yiem naaiv nor. Gorngv mienh waac naaiv maiv gorngv duqv jangx nor, gorngv ei nor nor. Naaiv ninh nyei dorn mangc buatc haiz hnyouv mun haic, ninh dorn cuotv wuom-mueic nyiemv. Naaiv nor norm wuom-mueic ndortv yietc ninh nyei diex mingh, ndiepv yietc ninh diex naaiv, ninh diex gorngv, yietc binc gorngv yietc binc ngorngx faaux mangc. Lungh haaix an jiu jiu hnangv haaix, yaac maaih norm mbungh guaax ndiepv yietc naaiv nor. Naaiv yietc ngorngx faaux mangc buatc ninh dorn ngaatc ndiangx-deiv naaiv. Ninh dorn ziouc guv nzieqc. Nzieqc daaih ninh dorn mbuox gorngv, Ong gorx aac, muoz, mbuo biauv yiem hnangv, maiv yiem naaiv maiv naaic, se guv naaic nyaah nqaih nqaih naaic hnangv, mv jeiz daic liuz maiv ngaatc duqv mienh naaiv. Muoz gapv dorn yiem mbuo biauv dorh dorn joux nyanc, maiv naaiv dorn maiv hiuv joux maaih duqv daaih nyanc naaiv. Naaiv ninh diex gorngv, Ong gorx maiv muoz aqv naaiv, ong gorx auv norm nzaaih gorngv bun meih dorh jienv muoz. Naaiv muoz-dorh norm nzaaih gorngv mingh taux haaix maah, norm nzaaih gorngv ninh kuaix nor naaiv, jaav nor, kang ndau daaih nzopc mbiauh joux mbiauh hmeiv nyanc. Liuz naaiv joux biauv nor yiem. Naaiv luh hnoi mienh nyei biauv naaiv mv zuqc ei bun naaiv ih jaax gorngv joux daaih yiem lauh maiv nzengc. Biauv naaiv gaeqv ndiangx hauv joux yiem, yiem duqv jiex hnyangx mauv liuz, naaiv aengx mingh joux deix norm deix nzomc aqv naaiv gaav. Naaiv ninh dorh jienv norm nzaaih gorngv muoz, norm hiuv nor fih ndaangc ziouc nqaai jangh hnangv naaiv jienv maiv auv duqv cuotv. Naaiv janc njuqc auv duqv cuotv bun ninh nyei dorn nor. Auv duqv norm bun ninh dorn. Naaiv nor dauh dorn dorh muoz, dorh jienv nor norm nzaaih gorngv muoz. Muoz muoz guiex maiv hiuv muoz jiex deic longx nor. Pamx baengh naaiv hauv deic ndaeqc jaav wuov, norm nzaaih gorngv ninh maiv kuaix haaix ndau. Mingh mingh taux nor ndau gaav, Nzuonx taux naaiv gaav, kungx nqemh mbiorngz lomc aengx gapv wuov hmei mbiorngz lomc hnangv. Norm gorngv buatc norm kuaix yietc norm mingh. Kuaix naaiv nor ninh gorngv ninh jorqv norm gorngv cuotv naaiv, yietc tor naaiv aengx kuaix bieqc ndu deix, yietc tor kuaix bieqc ndu deix. Ninh jangx gorngv, Orqc, hnoi ninh, orqc, m'singx naaiv diex mbuox gorngv, dorh nzuonx taux haaix kuaix naaiv juqc jaav nor ndaauv deix daaih joux nyanc joux hopv nor. Naaiv gunv juqc jaav hnangv. Naaiv da'nqaang hnoi ninh daaih ninh jaav, jaav jaav gau duqv nzong liangx. Naaiv maiv gaengh kai tengx nor, maiv hiuv haaix dauh guiex jauv nor, wih nyaanh daux qiex ninh, haaix hlin nor duqv fim, jorqv ninh naaiv daaih buov jingv laanh deix normh hnangv. Bun nor nqimv bangh bangh nor, hmei mbiorngz gunv bangh bangh nor naaiv ninh mingh biuv, biuv liangx naaiv nor hlin kouv lorz nduqc ganh ganh. Haaix dauh maiv gaengh duqv biuv liangx naaiv maiv hiuv kouv eix. Yie naaiv yie gunv duqv biuv camv aqv. Biuv liangx nor nyutc duqv naaiv, douz ninh jaamh jieqv guiex naaiv nor hlin aengx gieqv lai hopv naaic. Buov douz nzauc naaiv aengx jiqv naaic, kouv jiex. Naaiv ninh ganh zoux nor haiz kouv nor, kouv naaiv nyiemv. Nyiemv naaiv maiv ei nor gorngv nor domh mienh nyiemv naaiv, ninh maiv gamh qor nyiemv hlo naaiv, nyiemv fatv fatv muonc hnangv. Ninh nor nyiemv naaiv jien nyiemv hlo, lungh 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 ngux ngux nyiemv ei gu'nguaaz nyiemv wuov. Naaiv jingv aengv faaux ngaqc lungh mingh bun nor dauh fin-jaa ong muangx haiz, yaac mangc yaac buatc nor douz-hlioux, jongc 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 hlioux faaux. Dauh fin-jaa mbuox ninh hlieqv nor gorngv, da'hlieqv muoz cuotv kuv ndau mangc njiec kaux nor, gu'ndiev baamh mienh nor nuiv joux nguaai nor nzuqc haiz nguang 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 nor baaix yungh, jaang hnangv jaang haaix hlin nzuqc buatc qiex jongc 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 faaux naaic. Naaiv nor deix fin-jaa hlieqv cuotv daaih mangc mangc deix, gu'nguaaz lungh ninh mangc yietc buonv naaiv ninh ndorqc hnangv lorz. Naaiv muoz mbuox naaiv diex gorngv, Maiv zuqc, ong gorx aac, naaic maiv zuqc nor baaix nzung eix. Naaic hlin nyiemv witv. Maiv zuqc nor jaang hnangv jaang eix naaic, nor buov douz nzauc, douz-hlioux songx faaux witv. Buatc maaih dauh mienh dorng biuv liangx buov douz nzauc nyiemv. Nyanc dauh fin-jaa ong mbuox, Hnangv nor naaiv ndiangx hnoi muoz, biei muoz hlieqv yietc mingh tengx ninh biuv hnangv meih ngaaic. Naaiv da'nqaang hnoi nor deix fin-jaa, biei muoz hlieqv, fin-jaa hlieqv yietc tengx nor dauh hnaangx dorn biuv liangx. Nor diex mv gaengh daic hnangv jiex nor diex mingh yiem nor gemh binc nzaih aqv. Nor gunv maiv haaix dauh aqv, naaiv gunv kuh hanh dorngx kuh hanh dorn aqv. Naaiv nor maiv zuqc naaiv njiec naaiv bueix nor, nor lungh ndorm nor taaix njiec lungh maanz muangx nor aengx taaix muoz. Biuv biuv jangx nor nzong liangx, nzopc jienv mbiauh aqv, nzopc gormx mbiauh bun ninh aqv. Aengx taux da'nqaang nor, aengx mbiauh aengx juoz aqv, duqv japv mbiauh aqv. Naaiv luh hnoi naaiv mbiauh naaiv hlin nor, japv liuz naaiv ndiangx hnoi daaih aengx buatc ninh jangh guiex, jangh guiex naaiv, aengx jangh jienv mingh aengx cuotv mbiauh aengx juoz guoqv ei nor. Nzong liangx naaiv japv duqv gormx taux naaiv ndaangc bung liangh hin naaiv wuov ndaangc bung wuov japv ndaangc wuov, mbiauh aengx cuotv daaih aengx juoz ngoix mbiaangx naaiv aqv. Naaiv ganh japv japv haiz, japv aengx cuotv juoz, japv aengx cuotv juoz nor, maiv japv tuingx naaiv yuqc aengx nyiemv. Nyiemv naaiv nzaqc gunv aengx nyiemv hlo, maiv zuqc gorngv nor nyiemv muonc. Gunv aengx ngux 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 nyiemv lungh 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 nor naaiv, aengx japv norm hmei mbutc naaiv nor ndaang naaiv gaav ninh congx faaux nor gu'nguaaic lungh. Naaiv bun dauh fin-jaa ong yuqc gunv aengx haiz nyiemv. Naaiv aengx haiz norm hmei mbutc ndaang congx faaux, mbuox naaiv hlieqv gorngv, Muoz jiex muoz hlieqv njiec gu'ndiev baamh mangc korv nor, wuov joux nguaai yietc hnoi baaix nzung nguang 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 nor, haiz hangh jaang ndaang qongx faaux daaih nor. Naaiv norm hnoi naaiv maiv yiem gu'nguaaz lungh mangc aqv loh, norm hnoi naaiv njiec, taaix njiec aqv. Njiec daaih buatc dongh wuov dauh kuh haanh dorn nyiemv fih ndaangc nor gan biuv liangx wuov. Deix hlieqv naaic gorngv, Gorx aac, mueiz joux maa ih nyiemv naaic naaic. Naaiv dauh dorn gorngv, Yie japv mbiauh haiz kouv, ganh maiv japv duqv hingh. Japv liuz ingx cuonv ingx juoqc, maiv japv duqv hingh. Naaiv deix hlieqv muoz mingh mbuox ninh nyei diex nor, fin-jaa ong gorngv, Ong gorx aac, maiv zuqc nor baac njung aqv. Dongh bun hnoi wuov dauh kuh haanh gorx nyiemv wiqv. Ninh gorngv ninh nyei mbiauh nor, japv liuz ingx cuotv, japv liuz ingx cuotv, maiv japv duqv hingh, ninh nyiemv. Naaiv dauh fin-jaa ong mbuox ninh hlieqv gorngv, Hnangv nor naaiv ndiangx hnoi biei muoz-hlieqv win yietc mingh tengx ninh japv hnangv maaih ngaaix, dorh jienv deix hui yietc mingh. Yietc dauh nzipc hmien nyei jaa deix, japv liuz nyei, ga'norm daav mingh nyei, mbiauh gorn ninh gunv maiv faaux leiz, ninh gunv daic hnangv. Naaiv eix nor, mbuox eix nor, naaiv dangh nqaang hnoi nor, biei muoz-hlieqv, fin-jaa hlieqv njiec tengx nor, dauh kuh haanh dorn japv mbiauh jiex. Naaiv jiez gorngv eix lungh ndorm taaix yietc, lungh muonz taaix muoz, maiv zuqc bueix nor. Naaiv biauv naaiv nor, muonc-muonc nyai maaih ngaaix lamh bueix. Nor taux japv mbiauh naaiv nor, jiez gorngv joux mbiauh lamz daaih dapv nor, gu'nyuoz mbiauh lamz hnangv lorqc. Naaiv nor gorngv gaax njiec tengx ninh japv mbiauh naaiv, ninh gunv lamz, ninh mangc, ninh gunv hnamv nor dauh hlieqv muoz-maanz aqv. Ninh hnamv dauh fin-jaa hlieqv, hlieqv muoz-maanz. Naaiv nor hnoi japv liuz mbiauh jangx mbiauh lorqc naaiv. Ninh hiuv gorngv ih hnoi nor ndaaix muoz naaiv, nor maiv, ndiangx hnoi nor maiv daaih lorqc. Naaiv ninh ziouc jorng japv ninh nyei mbiauh ndaamv ndaangc. Ninh jorng jienv ninh maiv juov nor, ninh mbuox nor gorngv, Muoz jiex muoz-hlieqv nzuonx ganh nqaang deix oc, yie nzuonx ndaangc deix. Ninh ziouc nyanc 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 nzuonx, nzuonx naaiv nor, fin-jaa hlieqv ninh ndaatv an haaix ninh nor, ninh buatc nor, ninh hiuv lorqc, ninh hiuv haaix dauh ninh dongh haaix doix aqv. Ninh nzuonx daaih ninh nimc dauh fin-jaa hlieqv muoz-maanz ninh ndaatv daaih ninh bingx jienv. Nduov nor, ih hitv dorn nor, wuov dauh, songx dorngc liaqv. Ih hitv dorn nor, nor jiex muoz-hlieqv nzuonx daaih naaiv, naaiv dorc nor fingx faan fingx faan naaiv gorngv nyopv ndaatv taaix muoz. Naaiv ninh naaiv nor, maiv lorz duqv buatc ndaatv deix, maiv lorz buatc ndaatv naaiv nor, i buo dauh dorc nzomz nzoih tengx ninh lorz, lorz lorz, maiv buatc naaiv, naaiv nor dauh dorn ziouc gunv lorz jiex jaax-jingh tengx ninh lorz nor. Lorz lorz naaiv maiv buatc. Naaiv dorc mbuox gorngv, Naaiv naaiv lorz maiv buatc ndaatv naaiv, muoz ih tengx ninh yiem naaiv hnangv meih ngaaix. Naaiv nor lorz maiv buatc naaiv gunv zuqc yiem hnangv, maiv nangc hlauv hnangv nor, fin-jaa hlieqv nor, maaiz ga'nyangh hoc nor ganh haiz oix yiem nor, ndiev longc wuov nor baamh mienh naaic. Naaiv yiem, yiem nor longc nor dauh guei haanh dorn. Naaiv duqv i dauh dorn. Duqv i dauh dorn naaiv, gu'nguaaz gunv hu hu wuov. Naaiv nor ninh nyei maac mingh zoux gong. Naaiv nor nda'maengx liangx naaiv haiz ninh deix gu'nguaaz yiem biauv gamh nyei diex naaiv, gunv haiz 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 jatv caux yietc hnoi maiv nyiemv maiv. Ninh nyei maac yiem biauv naaiv nor deix gu'nguaaz gunv ganh nyiemv hnangv. Gu'nguaaz zanc gunv ziouc hliqv ninh gapv maac ninh gaax. Ninh hnoi naaic ninh gu'nguaaz gorngv, Gorngv joux nguaaic nor, mbuo nyei diex yiem biauv nyei gapv muoz nyei nor, gunv haiz muoz haiz haiz jatv maah. Yie yiem biauv gapv muoz nyei, ziouc ngaih muoz hnangv naaiv nyiemv. Naaiv deix gu'nguaaz, i dauh gu'nguaaz dau, Ong gorx yiem biauv nyei, ong gorx maaih doix ndaatv hnyauv bin nyei, yietc jangx bieqc naaic buoz-hlei ndiev mingh, yietv ndaix nyauv dangh wuov diuh haengh, aengx yietv ndaix guiex nyauv dangh wuov diuh haengh, aengx yietv nyauv dangh njiec naaic ndau, aengx yietv ndaix dangh faaux haengh. Gu'nguaaz mangc buatc kuh mangc, gu'nguaaz haiz kuh jatv. Ninh nor dauh ninh maa nor fin-jaa hlieqv nor ninh hiuv loh nor, hlin ninh naaiv dauh nqox hlin nimc ninh nyei ndaatv daaih bingx jienv. Hoic ninh maiv ndaatv taaix muoz daaih zuqc yiem nor tuv nor, zoux auv nor. Ninh naaic gorngv, Hnangv gu'nguaaz buatc meih nyei diex nyei ndaatv an haaix? Ninh gu'nguaaz gorngv, Buatc ong gorx an wuov heuc mbutc lamz ndiev. Ninh zuqc mingh ninh lorz buatc jien wuov nor aqv, mv jiex ninh maiv maaih gengh nyopv an haaix. Ninh mbuox ninh gu'nguaaz gorngv, Hnangv naaiv gu'nguaaz mungv mbuox ong gorx gorngv, meih nyei ong gorx gorngv, ong maa hiuv gorngv meih ong gorx maaih ndaatv oc. Ninh gu'nguaaz, ninh mbuox ei haaix, ninh guoqv ei nor, ninh gu'nguaaz mv mbuox. Ninh ga'norr daaih mingh hnoi-hnoi ninh gunv yiem biauv aqv. Ninh nqox maiv yiem biauv maiv nzengc. Naaiv da'nqaang hnoi ninh mbuox ninh nqox gorngv, Ih gorngv nyei nor yie haiz mienh gunv nyor nyor maiv gamh kaeqv naaiv, meih ganh mingh zoux gong oc. Naaiv yie yiem biauv. Ninh nqox gorngv, Nor meih mienh nyor maiv kaeqv naaiv yiem biauv lorz, naaiv yie ganh mingh zoux. Naaiv hnoi-hnoi ninh nqox gunv mingh zoux gong, ninh ganh yiem biauv. Maiv jeiz nor maiv zuqc nyor nor ninh yiem biauv nor, caauv nor hmei caauv daaih nyanc. Nor haiz gorngv nor, caauv hmei caauv nyanc gaux nor 120 hnoi. Naaiv hingh haaix duqv faaux lungh nor yiem naaiv gu'ndiev baamh lauh haic aqv. Maiv nyanc hmei caauv nor hnoi naaiv maiv taaix duqv faaux lungh aqv. Naaiv ninh caauv caauv nyanc nyanc, hnoi-hnoi gunv yiem biauv hnoi caauv hmei caauv nyanc. Ninh nqox gunv maiv hiuv. Taux nor hnoi ganh ninh nyanc gaux nor, 120 hnoi hmei caauv aqv. Naaiv da'nqaang hnoi naaiv ninh taaix faaux lungh loh. Naaiv nor hnoi ninh mbuox ninh gu'nguaaz gorngv, Gu'nguaaz aac, naaiv ong maa mbuox ei naaiv, mv jeiz mbuo zuqc muangx ong maa. Ong maa mbuox ei haaix naaiv mbuo jangx jienv zoux ei ong maa mbuox. Maiv jeiz mbuo gorngv mbuox mbuo nyei diex oc. Naaiv ong maa naaiv ki gu'nguaaic lungh nyei mienh maiv zuqc naaiv gu'ndiev baamh nyei mienh naaiv. Ih hnoi ong maa taaix muoz mbuo gu'nguaaic lungh aqv. Maiv jeiz ong maa mbuox ei haaix naaiv mbuo gunv jangx jienv zoux ei ong maa mbuox naaiv ong maa dorh mbuo faaux. Da'nqaang naaiv ong maa faaux ndaangc. Naaiv ninh gu'nguaaz gunv muangx ninh gorngv. Naaiv ninh mbuox gorngv naaiv, Ih hitv dorn mbuo naaiv ong gorx mingh zoux gong nzuonx, naaic gorngv ong maa mingh haaix naaiv mbuo maiv duqv gorngv oc. Naaic maiv duqv dau. Ong gorx yietc hlaeqv naaiv maiv duqv nyiemv. Mun ei haaix gunv duqv nyiemv, janx duqv jatv hnangv. Liuz naaiv zuqc longc norm hipc hliqv guaengv hlaeqv naaiv hingx duqv nyiemv oc. Nyiemv naaiv, mungv nyiemv mbuo gu'nyuoz biauv oc. Nyiemv naaiv biaux cuotv kuv ndau, nyorng faaux naaic gu'nguaaic domh bangh hingx nyiemv. Naaiv nor lungh hnoi naaiv hli nor joux maaih norm domh bangh naaic kuv ndau. Mienh naaiv maaih tei nyorng faaux nyorng njiec. Naaiv nor pui mv maaih naaiv jai lorqc maiv nyanc duqv nor naaiv wuov nyungc. Naaiv gu'nguaaz gunv muangx ei ninh. Hitv dorn nor ninh naaiv diex nzuonx daaih naaic ih dauh gu'nguaaz gorngv, mv buatc liuz naaiv auv naaic ih dauh gu'nguaaz gorngv, Gu'nguaaz meih nyei maa mingh haaix? Naaic maiv dau. Naaic pih pih, naaic pih pih. Zuqc ih nor naaiv nor dauh diex hingx, ga'qiex butv hingx mborqv duqv lorqc. Naaic pih pih, naaic pih pih. Baeng dangh jai daaih hlutc. Naaiv luh hnoi mienh naaiv tin wuov, gaeqv maaih diuh dangh jai, dangh jai muonc muonc nyetv wuov gimh wuov. Ndaauv gunv maaih hmz luoqc ziepc buon wuov nzunc, nzuonx daaih wuov sipv naaic domh bangh ndiev, domh bangh naaic gu'nyuoz dongh mitc naaic, liouh kangx, an nguaai nyei, dorh nguaai nzuonx nyei, mbiaangx hmeiv lo an faaux naaic daaih kangx. Ninh nor sipv naaic, ninh nor diuh ndangh jai nyei liouh nor nzaaux gu'nguaaz lorqc. Ninh nyei diex baeng nor ndangh jai daaih hlaeqv nor, butv mbiuz liuz maiv nyiemv guaax. Yietc hlaeqv haic haic jatv, yietc hlaeqv haic haic jatv. Ninh nor, ninh diex buatc mv hiuv deix gu'nguaaz zoux nguaai ih hnoi yaac naaic. Ninh gorngv zoux nguaai nor ih hnoi yie hlaeqv mbuo naaiv mun mbuo maiv nyiemv. Ninh gu'nguaaz gorngv, ong maac gorngv nor, longc norm hipc hliqv guaengv hlaeqv nyei hingx nyiemv. Ninh nor janc nyei, ninh zuqc mingh gaeqv norm hipc hliqv guaengv nyei, loz-hnoi mienh nyei nor, wuom-bung ndiev nyei, maaih diuh wuom-juonx. Ninh nor juangx nor norm hipc, norm hipc hliqv, norm hipc baeqc juangx nor. Maaih norm nor haaix zanc yietv haiz oix longc norm biu nguaai nyei wuov gaeqv nyei, maaih jangx norm norm longc mingh gimh lorz aqv. Zuqc cuotv mingh piqv nor norm hipc hliqv guaengv nzuonx daaih, yietc dauh hlutc jiux, zuqc nyiemv nqaai nqaaix tiux cuotv nor kuv ndau mingh, nyorng faaux nor gu'nguaaic domh baengh domh bangh mingh nyiemv. Ninh naaiv maac hingx muangx haiz lorqc. Ninh maac fih ndaangc mbuox jangx gorngv, buatc ninh maac bungx i diuh nqipc maeng njiec. Naaiv muoz i muoz nyorng gau nor i diuh nqipc maeng faaux. Naaiv maaih diuh nqipc hliqv naaiv liouh maaih naaiv diex nyorng, ninh mbuox jangx nor aqv. Naaiv nor nyiemv nor tiux nor domh bangh mingh nyiemv naaiv, ninh maac hingx muangx haiz zuqc bungx i diuh nqipc maeng njiec. Nor i muoz gaaiv mangc buatc, zuqc nyorng gau nor i diuh nqipc maeng faaux. Naaiv nor dauh diex naaiv, hlin nor maiv hiuv auv mingh haaix naaic ninh nor gu'nguaaz maiv gorngv. Hlaeqv liuz nor gu'nguaaz naaiv hlin ga'qiex maiv gaengh fiu naaiv nor, m'jiex yiem nor gu'nyuoz biauv nyueiz nor. Naaiv dorn muangx haiz nor hnangv gorngv nor nyiemv hnangv hnangv naaiv, hnangv gorngv yie luonx hnangv deix naaiv. Hingx cuotv daaih mangc, mangc buatc o nor, faaux taux ngaaic ndaamv-lungh nyaanh mangc maiv ndorqc mienh aqv. Naaiv nor janc ninh buatc maaih diuh hliqv-hliqv nor mbu'ndongx, ninh zuqc laangh ganv nyorng gan diuh hliqv-hliqv faaux. Naaiv ninh nyorng gan diuh hliqv-hliqv faaux naaiv nor janc ninh naaiv nor i dauh gu'nguaaz naaiv faaux taux wuov gu'nguaaic lungh aqv. Naaiv faaux taux gu'nguaaic lungh naaiv, ninh naaiv maac dorh nor i dauh gu'nguaaz bieqc gu'nyuoz nqomh gin mingh bingx nor gorngv. Naaiv nqomh gin naaiv nor, lungh hnoi naaiv, nor gorngv nqomh gin nor, naaic biauv ga'kutv nqaang naaic kuaaiv nqongc naaic, naaiv gu'nyuoz bung nor ingx jieqv kuaaiv hlong-hlong gau nor guiex. Naaiv oc, naaiv biauv bung naaic, jouh nyanc bung naaic, ga'naaiv bieqc. Naaiv nor gu'nyuoz nor nqomh gin naaiv liouh joux soux nor. Naaiv nor dauh fin-jaa ong ninh hiuv gorngv ninh hlieqv dorh gu'nguaaz faaux nor aqv. Naaiv ninh gorngv, nor yie haiz guv jueiv baamh mienh, jueiv baamh mienh nor. Naaiv haeqv ninh hlieqv haiz gamh siex loh nor janc naaiv. Ninh gunv maiv nyaanh gorngv nor, ki fim gorngv oix zuqc hoic daic ninh, ninh dauh nqox wuov mv jiex haiz gorngv nor naaiv. Gu'nguaaz bingx nor gorngv nor naaiv, ih jaax naaiv nqox faaux nyanc taux aqv naaiv haiz gamh siex naaiv. Maiv nangc hlorx naaiv zuqc yietv japv ndutv nor diuh nqipc hliqv. Naaiv nqox jienv ndortv yietc daaih naaiv gu'ndiev baamh daaih daic nor. Daic nor haiz gorngv guaax nor, da'baengh ndiangx caa daic guangc nor. Naaiv nor i dauh gu'nguaaz naaiv faaux nor gu'nguaaic mingh naaiv norm muonz gaaih nor dauh fin-jaa ong nor gorngv, Njiec haiz nor ih muonz nor guv jueiv baamh mienh, jueiv baamh mienh nor. Naaiv ninh hlieqv haiz, maiv hlieqv haiz joux laeh, ninh diex hiuv gorngv ninh gu'nguaaz nor aqv. Ninh guv juqc nyiemc hnangv. Ninh gorngv, Mv gorx aac, maaih nguaaic haaix dauh baamh mienh naaic nor, meih naaiv gu'nguaaz-fun nor faaux a'nzaac hnangv maaih ngaaih. Ninh dauh ong gorngv, Hnangv nor naaiv dorh cuotv daaih yie mangc kaux hu maiv gaengh. Maiv noic dueiv naaiv hlieqv dorh naaiv i dauh gu'nguaaz cuotv daaih bun ninh naaiv diex mangc. Gunv mv gaengh gorngv juqc hu, dauh hu gunv maaih jiex 10 hnyangx wuov nyungc hnangv. Mv gaengh gorngv joux duqv gong. Jien dauh ong gorngv, Naaic guv hu aqv, guv joux duqv gong aqv, maaih ngaaih. Hnangv naaic naaiv ndiangx hnoi yie gapv, yie dorh mingh joux, yie dorh mingh gaeqv hauv daaih joux biauv bun muoz i buo dorn-maac ganh yiem. Naaiv nor i dauh gu'nguaaz guv haiz gamh siex sung. Naaiv hlieqv naaiv hiuv gorngv nor naaiv diex naaiv nyaanh gorngv nor ndiangx hnoi dorh naaiv gu'nguaaz mingh guv nyaanh hoic daic loh. Naaiv ninh, naaiv hlieqv guv maaih faatv liouh gan naaiv gu'nguaaz mbungh jaiv dangv jaiv. Nor muonz gaaih nor i muoz gaaih nyiemv naaiv. Naaiv maac mbuo gorngv, Maiv youx, maiv longc nyiemv. Ndiangx hnoi naaiv muoz guv, i muoz guv gapv daa mingh gaeqv hauv gaeqv ndiangx. Naaiv haiz daa gorngv nguaaic naaiv, mbuo guv gorngv maiv juqc naaiv, maiv juqc, maiv youx. Naaiv da'nqaang hnoi nor, dauh fin-jaa ong dorh jienv ninh naaiv nor i dauh gu'nguaaz-fun mingh. Mingh gaeqv, gaeqv duqv deix hauv, maaih ngaaih gorngv nor juqc jien nyaanh gaeqv daaih joux biauv naaic, ninh nyaanh gorngv dorh naaiv i dauh gu'nguaaz-fun mingh hoic daic hnangv lorqc. Gaeqv gaeqv duqv deix hauv naaiv, ninh mbuox i dauh gu'nguaaz-fun gorngv, Gu'nguaaz-fun muoz nzorngc njiec ndiev maengx wuov baeng baeng mingh juov daa waeqv. Daa zuqc bungx hauv njiec koix naaiv ndau juix juix naaiv naaiv daa hingx nyatv hauv daaih liouh ndaam. Nduov naaiv dauh gu'nguaaz-fun njiec ndiev maengx ndaangc. Dauh ong zuqc, fin-jaa ong zuqc yietv nyopv dieh hauv daaih yietv biu, Mangc ov, domh naang biu njiec ngaatc ov, fun aac. Deix gu'nguaaz-fun jangx jienv ninh maac mbuox nor, Maiv zuqc ov, daa naaic hlin hauv naaiv. Ninh nor maiv binc duqv cuotv naang, hauv guv ingx hauv aqv. Naaiv ninh ingx yietv biu da'nyeic diuh, Mangc ov, naaiv luonh naaiv jien domh naang biu njiec ngaatc ov, fun aac. Deix i dauh gu'nguaaz-fun gorngv, Maiv zuqc ov, hauv naaiv daa. Naaiv guv maiv binc duqv naang, guv hauv aqv. Naaiv maiv noic duqv aqv. Hnoi gaaih maiv noic duqv nor, i dauh gu'nguaaz-fun daic aqv. Naaiv yuonx nor, ndaam jienv nor deix hauv yuonx. Da'nqaang hnoi naaiv, dauh ong, fin-jaa ong lorz ga'geux gorngv, nor muonz gaax ninh gorngv, Ndiangx hnoi naaiv, muoz i, muoz ingx gapv daa mingh gaeqv geic, yaac daaih liouh gomv biauv. Naaiv nor i dauh gu'nguaaz-fun nor muonz gaax guv ingx haiz gamh siex, guv ingx nyiemv. Naaiv maac mbuox gorngv, Maiv youx, ndiangx hnoi maiv guv ingx gapv daa mingh. Naaiv weic ih hnoi naaic haiz daa gorngv nguaaic naaiv, mbuo ingx gorngv maiv zuqc naaiv, ninh guv maiv zuqc. Naaiv nor hnoi gaax, ninh gaeqv geic orv, naaiv fin-jaa nor dorh jienv ninh nyei gu'nguaaz-fun mingh gaeqv. Gaeqv gaeqv duqv deix geic daaih, hlai jienv i kaux geic. Ninh nduov ninh i dauh gu'nguaaz-fun gorngv, Gu'nguaaz-fun muoz nzorngc njiec wuov ndiev maengx baengh baengh wuov mingh juov daa waeqv. Daa bungx naaiv i kaux geic njiec koix ndiev maengx ndau juiz-juiz naaiv, naaiv hingx ndaam duqv. Nduov naaiv i dauh gu'nguaaz-fun njiec nor ndiev maengx mingh yiem norm juov ninh. Naaiv ninh yietv bungx kaux geic, njang njang deix njiec gorngv, Mangc ov, loz-maauh biu njiec ngaatc ov, gu'nguaaz-fun aac. Naaiv i dauh fun gorngv, Maiv zuqc ov, hleix geih nyei daaih, naaiv maiv benx duqv cuotv lungh maauh aqv. Kuv geih hnangv. Naaiv ninh yietv bungx kaux njang-njang deix. Mangc ov, naaiv luonh naaiv jien lungh maauh biu yietc ngaatc nor wuov fun aac. Ih dauh gu'nguaaz-fun gorngv, Maiv zuqc ov, geih nyei daaih. Naaiv jien kuv geih hnangv, maiv benx duqv cuotv lungh maauh aqv. Naaiv ninh haiz maiv noic duqv aqv, naaiv gu'nguaaz dorh jienv nor, i kaux geih muoz mingh. Naaiv ninh haiz nor, maiv hiuv haiz nor duqv nor, ih dauh ga'naaiv gu'nguaaz-fun daic aqv. Naaiv ninh haiz maiv oix bun nor baamh mienh yiem nor gu'nguaaic lungh. Ninh gorngv, Hnangv naaiv naaiv, yie mangc jangx wuov buoqv gimh wuov buo norm jorng wuov, ndiangx hnoi mbuo ih dauh gu'nguaaz-fun ziouc mingh jaqv liangx, jaqv gormx wuov buo norm jorng yiec, jaqv hnoi ziouc jangx, jaqv hnoi maiv jangx naaiv, yie nzapv jaang aqv. Naaiv nongh muonz gaav ih dauh gu'nguaaz-fun haiz gamh nziex aqv. Mangc gaax jaqv hnoi yietc duqv hnoi naaiv camv gormx duqv. Naaiv guv ingx nyiemv, naaiv maac gorngv, Maiv youz, ndiangx hnoi gu'nguaaz mbuo gunv mingh jaqv ndaangc naaiv, maac aengx gan nqaang mingh, maac borng liemh nzoih jaqv. Naaiv da'nqaang hnoi nyanc ndorm liuz naaiv nor, ih dauh gu'nguaaz mingh jaqv ndaangc. Naaiv dauh naaiv maac nor, naaiv dauh biu jienv hnaangx, dorh jienv wuom mingh taux nor, mbuox naaiv ih dauh gu'nguaaz gorngv, Gu'nguaaz mbuo gunv mingh bingx laangh hopv wuom nyanc hnaangx wuov, maac tengx jaqv. Ninh dauh fin-jaa hlieqv ninh ga'naaiv, ninh dorh jienv nor, nqiuc nor, fei nor haiz gorngv, dorh mingh sie jienv ga'naaiv gimh, mingh sie gormx nor ndau deic. Naaiv diex gorngv zuqc jaqv gan nor nor. Ei janx jauv gorngv nor, mingh luonh jienv naaic, luonh kapv ga'naaiv gimh mingh naaic. Naaiv ninh hingx nyiemv jienv yietv tor yietv tor naaiv, gimh guv mbaang yietc luc yietc luc njiec. Naaiv guv dangh dorn guv jangx nor nzong liangx gormx gormx nor. Nongh muonz gaaih nzuonx daaih naaiv nor dauh fin-jaa ong naaic gorngv, Gu'nguaaz-fun nor ih hnoi jaqv jangx liangx maiv gaengh? Naaiv ih dauh fun dau gorngv, Jaqv jangx aqv daah. Dauh ong fin-jaa ong gorngv, Hnangv nor naaiv ndiangx hnoi i dauh gu'nguaaz-fun zuqc mingh buonc nzong liangx, buonc hnoi zuqc kai nzong liangx orqc, buonc hnoi maiv kai nzong liangx ninh yie nzapv jaang orqc. Nongh muonz gaaih naaiv ih dauh gu'nguaaz-fun nor guv haiz gamh nziex orqc. Nor mangc maaih buonc hnoi kai duqv ninh ga'naaiv. Ingx nyiemv naaiv maac mbuo gorngv, Maiv zeiz, ndiangx hnoi mbuo gu'nguaaz mbuo gunv mingh ndaangc buonc ndaangc, maac gan nqaang mingh tengx mbuo buonc. Naaiv da'nqaang ndorm nyanc ndorm naaiv nor, ih muoz gaaih mingh buonc ndaangc loh. Ih dorn naaiv nor dauh naaiv maac biu jienv hnaangx dorh jienv wuom, mingh taux mbuox naaiv gu'nguaaz gorngv, Gu'nguaaz mbuo gunv mingh bingx laangh hopv wuom nyanc hnaangx wuov naaiv, ong maac tengx buonc. Naaiv ninh dauh fin-jaa hlieqv ninh faaux wuov ngaaic liangx-dauh mingh, mbortc buo mbortc nor, longc naaiv lu-hliaam mbortc, ziouc ndiev liangx-gieqv mingh, mbortc buo mbortc, kai liuz liuz naaiv nzong liangx kapv kai niaa. Muonz gaaih naaiv nzuonx daaih, dauh fin-jaa ong gorngv, Nor deix gu'nguaaz-fun mbuo nor buonc kai liangx maiv gaengh aeqv? Ih dauh fun gorngv, Buonc kai aqv daah. Naaiv dauh fin-jaa ong gorngv, Hnangv nor naaiv ndiangx hnoi mingh buov liangx orqc, yie ganh dorh mbuo i muoz mingh buov liangx. Naaiv dauh naaiv hlieqv naaiv guv hiuv gorngv, O, ndiangx hnoi naaiv, naaiv diex dorh ninh i dauh gu'nguaaz mingh buov liangx naaiv. Guv nyaanh gorngv dorh mingh buov daic naaiv gu'nguaaz loh. Naaiv nor muonz gaaih naaiv nor dauh, i dauh gu'nguaaz-fun guv gamh nziex guv nyiemv naaiv. Dauh naaiv maac mbuox gorngv, Maiv njoux gu'nguaaz hnangv naaiv. Ong-maac mbuox jangx ndiangx hnoi, ong-maac bun muoz i muoz yietc dauh norm jai-jaux gapv norm nzormc tenv. Mingh naaiv muoz haaix daa mbuox ei haaix naaiv, muoz guv joux ei daa mbuox oc, maiv jeiz. Hitv dorn yietc haaix douz jieqv hlo wuov naaiv, mborqv norm jai-jaux daaih, doz cuotv naaic nzormc tenv mingh, kiouv kiouv deix, yietc meix njiec oc. Naaiv nor hli nor dauh fin-jaa hlieqv ninh joux faatv bieqc nor hnangv norm jai-jaux haaix muonc hnangv norm nzormc tenv haaix meix duqv naaiv. Naaiv i muoz guv muangx nor, naaiv ndiangx hnoi dauh fin-jaa ong dorh jienv nor deix gu'nguaaz fun mingh liangx orv. Dorh mingh taux nor ndiev liangx-gieqv naaiv, ninh mbuox nor i dauh gu'nguaaz fun gorngv, i dauh gu'nguaaz fun muoz-nzormc faaux wuov ngaatc ndiangx-dauh mingh, hiuqc nzaaux. Hiuqc nzaaux naaiv nor nzaaux daaih buonc naaiv douz hingx jieqv duqv longx. Naaiv nor lunh hnoi nor hiuqc nzaaux naaiv nor hiuqc naaiv lorh. Huv, duqv huiv lorh naaiv. Nor i muoz ga'naaiv, naaiv daa mbuox nor, naaiv i muoz faaux nor ga'maengx ngongh ngaaic liangx-dauh mingh, guv yiem nor hiuqc, hiuqc nzaaux naaiv bun nor dauh fin-jaa ong buov liangx nor ndiev. Buov nor ndiev liangx-gieqv ninh, ninh hnamv gorngv ninh fun naaiv hiuqc ninh jiex liangx-dauh naaiv dorn nzaaux hlo daaih naaiv nor, buonc douz qam mingh jieqv hlo naaiv, maiv lopc biaux naaiv guv daic aqv lorh ninh hnamv nor. Buov orv, buov jien jieqv nor nzong liangx gorngv jieqv lingh hlo douz nor jieqv longx orv, hnyouv wang naaiv, naaiv douz jieqv liuz aqv. Naaiv nor i dauh gu'nguaaz naaiv, ninh maa mbuox jangx naaiv guv joux nor, meix yaac jieqv jangx naaiv nzong liangx aqv. Naaiv nor dauh fin-jaa ong ninh gorngv ninh mingh mangc korv nor douz jieqv longx maiv mingh huing ga'naaiv liangx hin mingh mangc. Faaux taux ninh jiex liangx-dauh naaiv, ninh buonc meih norm nyaaih gorn jieqv miauh miauh gieqv nor. Naaiv ninh hnamv gorngv naaic, i dauh gu'nguaaz fun jieqv daic gorqv naaic naaic loh. Ninh ziouc yietv ndiqv, yietv ndiqv nor, i norm nyaaih gorn, hmz, daic maiv gaengh, hmz, daic maiv gaengh. Liuz naaiv ninh zorqv jaux yietv ndapc, yietv ndapc i norm nyaaih gorn ndutv cuotv daaih, njangx njangx njiec wuov ndiev liangx-gieqv mingh. Naaiv nor ninh duqv fim, nor mv jeiz nor mingh cuotv taux biauv-kuv nor, ninh ziouc guv jaax-zingh heuc gorngv, Fun oi, muoz oi, nor lorqc. Nor i dauh gu'nguaaz fun ziouc huv huv dangh hatv sin yuonx. Naaiv dauh ong mangc mangc buatc naaic jien guv, naaiv hlieqv ziouc guv mbungh kaux aqv. Goux duqv naaic i dauh gu'nguaaz taux janx fih gunv gengh daic. Naaiv ndiangx-hnoi ninh daaih orn muonz dauh ong ziouc muoz mingh lorz ga'giux orv. Hnangv naaiv naaiv buov jangx liangx aqv. Naaiv ndiangx-hnoi muoz i dauh gu'nguaaz fun ziouc dorh nor, faam dauh youh maah feix dauh luoqc dauh mingh haaz gormx naaic nzong liangx bun yie. Haaz njiec mingh ziouc aengx nzaaux liuz guix orv. Nzaaux daaih ziouc gaux muoz nor, nzaaux maiv gaux muoz nor naaiv, yie nzapv jaang orv. Naaiv nor maiv hiuv lungh hnoi nor daa yongc aqv nor naaiv duqv fim. Naaiv ndiangx nor muonz gaav naaiv nor i muoz gaav guv haiz gamh siax aqv. Ndiangx hnoi haih nzaaux duqv nor faam dauh youh maah nor hli buo dauh hlaqv. Hlaqv naaiv nor yietc norm muonz muonc naaiv naaiv nor haaix haaix nor haaz yietc hungh jiex nzaaux duqv naaic. Gamh siax lorqc. Naaiv nor buo faam dauh nor hli buo dauh, yietc dauh naaiv 20 morqv jiex. 20 morqv jiex naaiv deix gu'nguaaz fun lunx lunx naaic maiv hiuv nor dauh nor maiv jiex. 20 morqv naaiv nor buo dauh naaiv nor 60 morqv. 60 morqv naaiv maaih deix maiv hiuv mienh waac tengx naaiv, hiuv jauv hnangv naaiv nor. Ndongc nor 60 ống, ống nor ống 1 cân gạo wuov, duqv jaan hmeiv wuov jaax. Naaiv camv jaax nor, maaih nor feix dauh luoqc dauh naaiv nor, tin nor muoz-jai, Muiz-jai nyei jien yietc norm muonc muonc hnangv. Gorngv jauv gorngv hatc geh nor, deix fun muonc muonc naaic. Maiv hiuv nyei zuqc gorngv nor hingx ndorqc. Naaiv nor biei dauh nor, feix dauh nor ti biei dauh, biei dauh nyei, yietc dauh ziouc gunv 20 morqv, 20 morqv nyei nor biei dauh nyei ti 40 morqv, 40 morqv nor ti 80 ongx. Gan wuov camv jaax. Naaiv nor i muoz gaav nyiemv nyei, ninh naaiv nor dauh maac mbuo gorngv, maiv longc nyiemv meih, ndiangx hnoi mbuo i muoz guv ndaam gaux mbuo nor mingh haaz. Naaiv ong maac ziouc gunv mingh, gan mbuo mingh nzaaux mv youz naaiv. Nqaang hnoi nor i muoz gaav ndaam nor. Nor zanc naaiv guv hu jaax nor yietc hnoi, ong yiem gu'nguaaic lungh naaiv ndongc 1 hnyangx, ong naaiv gu'ndiev baamh lorqc. Naaiv nor nor faaux nor guv duqv jiex hnyangx hong wuov jaax. Naaiv guv hu hu guiex aqv, ziepc lengh hnyangx aqv. Ndaam mingh taux nor haaz, naaiv ninh naaiv maac zuqc nganx nor haaix ndongh daaih, biomv heuc nor, muiz-jiex nor, nyokv yiec, gormx nor nzong liangx daaih tengx nzaaux. Naaiv nor nzaaux hitv taux lungh aanx, naaiv nzaaux jangx aqv, taux hmuangx aqv. Maiv zeiz nzaaux nor maiv gaux aqv. Norqc naaiv ga'naaiv, nor mv zuqc nzaaux, ei buo gorngv longc buoz maiv nzengc. Longc nor, nzuih baengx yietc nyorqv yietc nyorqv, ingx yietc bungx yietc bungx cuotv bieqc nor. Ndaan haiv muoz naaiv lauh lauh nor tin naqv norm lorqc. Naaiv gorngv nor zingh nzaaux liuz nor maiv gaux aqv. Naaiv norqc meix naaiv gorngv nyanc camv nyietv nor. Nyanc camv nyietv naaiv nor dauh gorx naaiv ti gauh kioux hu naaiv. Zorqv jienv norm norqc meix daaih yietv niouv ziux jaang coiv liuz. Naaiv ih jaax naaic norqc meix naaic bun buatc ninh naaiv buo ingv naaic, naaic gu'nguaaic pien pien naaic gu'nguaaic ndaam-jaang naaic. Maiv maaih ei deix nzungc norqc naaiv gorngv buo ingv wuov naaiv gu'ndiev jaang ndiev naaic naaic. Ninh diuh gouv naaiv ei nor nor. Naaiv nor muonz gaav muoz mingh nor dauh ong nyaanh nzapv nor i muoz ga'naaiv lorqc naaiv, naaiv hlieqv gorngv, ong gorx aac nor, zien meih gorngv oix nzapv nor meih naaiv fun gu'nguaaz fun nor naaiv, ih jaax meih ziouc ndamv wienv wuom daaih, meih doz yaac naaic ndau mingh, meih hliou duqv nzoih naaiv meih hingx duqv nzapv. Maiv hliou duqv nzoih naaiv gunv maiv duqv nzapv eiv. Ninh dauh fin-jaa ong ziouc gunv haiz zuqc zoux ei naaiv hlieqv gorngv nor gorngv, gunv ndamv wienv wuom daaih, yietc doz yaac naaic ndau mingh, yietc guaaih maiv duqv diqc liepv tengx. Maaih naaiv nor dauh, i dauh gu'nguaaz naaiv maac nor dauh fin-jaa hlieqv nor. Ninh yietc ndamv wienv daaih ninh mbuox gorngv, ong gorx aac, mangc hin daaih mangc korv hlieqv zoux naaiv. Ninh yietv ngongh ziux ninh yietv guaaih, ninh duqv ndaam wienv nor haiz gorngv, naaiv nor dauh fin-jaa ong maiv duqv nzapv nor i muoz gaav. Maiv hiuv haaix zoux la'jien maiv duqv nzapv maiv naaiv. Ninh hnamv gorngv, ov, naaiv naaiv wuov ndaangc bung jiex ndaaih wuov, hlih mv guv gorngv naaiv biauv wuov ndaangc bung mv guv gorngv laangz wuov, nduov nor i muoz gaav mingh camv mv guv gorngv ngaatc nyanc orv. Dauh ong mbuox, hnangv naaiv naaiv, ndiangx hnoi mbuo i muoz zuqc guiex wuov ndaangc bung jiqv koiv wuov, norm laangz daaih gaav lorh nzux nzapc nzuonx daaih liouh joux ji bun ninh muoz naaiv diex. Naaiv nor, ndiangx hnoi nor i muoz gaav naaiv mingh naaiv nor guv gamh siex naaiv nor muonz nor ziouc guv nyiemv. Naaiv nor dauh nor maac mbuox gorngv, maiv youz, ndiangx hnoi naaiv mbuo i muoz guv mingh naaiv maac ndaangc bun mbuo yietc dauh kuv hlim. Naaiv mingh taux wuov mv guv gorngv naaiv biauv wuov, naaiv mbuo lorz haaix zanc daaih mv guv gorngv maiv mangc wuov naaiv mbuo ding. Maaih dauh naaiv ding naaiv kuv nyieqc gaengh ndaangc naaiv nyieqc mbung ding kuv. Maaih dauh naaiv ding wuov biauv wuov nzuqc gorn, ding kuv guangc wuov. Ninh maa mbuox jaaix nor aqv. I muoz gaav mingh mingh guiex koix nor ndaangc domh ndaaih nor, taux nor norm gu'gorngh nyei biauv. Mbuox dauh gu'gorngh gorngv, Gux aah, fun gorngv daaih tengx gux gaav lorz nzuqc nzatc muoz liouh joux jei bun fun nyei diex nor. Dauh gu'gorngh gorngv, Orv, eix nor nyei gux gunv bun gaav jeiv maiv jeiv. Gu'nguaaz fun meih zuqc nyanc liuz hnaangx hengx muoz. Naaiv nor dauh gu'gorngh nyei hnamv gorngv, Nduov nor yiem nyorx nyanc hnaangx, lorz ga'giux daaih ninh ngaatc nor nyei orv nyanc aqv loh. Naaiv nor i muoz gaav nyei ziouc gunv cong-mengh gunv maaih ga'giux orv. Mbuox gorngv, Aeqv, fun gunv nyanc jeiv maiv jeiv nyei gux zuqc nyopv lorh nzuqc nzatc njiec haeqv fun mangc gorx, fun maiv gaengh duqv buatc haaix janc naaiv. Nduov dauh gu'gorngh nyopv nor, lorh nzuqc nzatc njiec bun ninh i muoz gaav mangc. Naaiv dauh gu'gorngh gorngv mingh jouv hnaangx bun ninh i muoz gaav nyanc orv. Naaiv mingh jouv nor hnaangx horngz jienv nyei, naaiv dauh gu'gorngh gorngv ninh mingh gaeqv lai nor. Dauh gu'gorngh mingh liuz i muoz gaav zuqc dingx duqv nor i kuv hlim. Maaih kuv wuov biauv nzuqc gorn maaih kuv naaiv, naaiv nyieqc bung gaengh ndaangc nor, nyieqc mingh zuqc horv jienv nor lorh nzuqc nzatc mbiauz loh, biaux jienv, biaux guiex wuov ndaangc bung, jiex ndaaih mingh. Mborqv ndunh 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 nor ndaangc. Dauh gu'gorngh oix maiv gaengh oix biaux liuz mingh naaiv, naaiv janc dauh gu'gorngh heuc nzuonx daaih, norm gaengh taux guiex wuov ndaangc bung aqv. Dauh gu'gorngh nzuonx daaih naaiv mangc maiv buatc liuz nor i muoz gaav. Naaiv dauh gu'gorngh heuc gorngv, Fun oix! Naaiv yietc heuc naaiv haiz wuov nyieqc bung gaengh ndaangc maaih dauh dau gorngv, Huv daaih. Naaiv tengx cuotv nor mangc yaac maiv buatc maaih. Nor zanc dauh gu'gorngh gunv maiv jangx mangc gorngv nor, ninh lorh nzuqc nzatc hingh jeiv wuov nor haiz mv oix. Liuz naaiv aengx yietv heuc, Fun oix! Aengx haiz wuov biauv bung, aengx haiz maaih dauh dau, Huv daaih. Nduov dauh gu'gorngh gunv hnangv naaiv tiux cuotv tiux bieqc, tiux cuotv tiux bieqc nor. Tiux tiux naaiv, nor zanc i muoz gaav hingh guiex taux ndaangc bung jiex ndaaih aqv, hingh mborqv nor. Lorh nzuqc ndunh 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 nor ndaangc. Dauh gu'gorngh naaiv zanc muangx naaiv haiz loh nor, hiuv gorngv nor i muoz gaav nor dorh ninh naaiv nzuqc nzatc guiex ndaangc aqv, mangc maiv buatc liuz naaic biauv aqv. Tiux, tiux hlei naaiv junc, junc junc taux nor ndiev, buatc nuqv nor ndaangc, i muoz gaav nor ndaangc bung ndaaih in. Dauh gu'gorngh naaic gorngv, Fun oix! Meih haiz guiex duqv naaic ndeic? Dauh gu'gorngh naaic nor, i muoz gaav gorngv, Fun geix lorh geix nzuqc guiex lorh. Dauh gu'gorngh gorngv, Hnangv nor naaiv gux geix nguaaiv guiex duqv. I muoz gaav gorngv, Gux aac, gux naaiv gux geix aengx geix ongx guiex lorh. Naaiv gorngv longc jiex norm. Dauh gu'gorngh naaic nor, i muoz gaav nduov gorngv, Gux naaiv gux longc i norm topv jaux, i norm topv i gieqv buoz, longc norm jomv fai naaic mbuo gorngv naaiv biaa norm hingh gaux. Nduov dauh gu'gorngh guqv hnyaan faaux hnyaan njiec, tiux dangh muoz lorz norm ih bouh daaih taux nor, an nor ih tiux muoz lorz norm, mingh mingh daaih daaih kunx maiv liuz aqv. Gaux biaa nor aqv. Dauh gu'gorngh naaic gorngv, Hnangv nor gan haaix guiex le? I dauh gu'nguaaz nduov gorngv, Gan naaic maeng maeng guiex, maeng maeng naaiv hingh guiex duqv ninh liangv, mv gan baeqc baeqc oc, gan baeqc baeqc ndu mv guiex duqv gux aac. Nduov dauh gux topv jienv i gieqv buoz i gieqv jaux ndongx norm faaux mangc gorngv mingh. njiec nor ndaauv maeng maeng mingh. I muoz gaih nduov dauh gux gorngv gorngv, gux haiz guiex duqv hliepv naaiv gux zuqc longc kaqv caa, longc kaqv caa, longc kaqv daaih, longc kaqv daaih guiex duqv hliepv. Nduov dauh gux gorngv jingv, longc kaqv caa, longc kaqv caa, longc kaqv daaih jingv bun nor, wuom jingv bieqc nor, aeng mingh jingv muotv liuz aeng, dauh gux gorngv jingv muotv jimh yietc nor gu'ndiev domh maeng nduqv mingh daic hnoi dauh gux gorngv aqv nor. Daic hnoi dauh gux gorngv nor, i muoz gaav yuonc aqv loh. Dorh jienv nor lorh nzux nzatc nzuonx, nzuonx daaih naaiv, dauh fin-jaa ong mangc buatc naaic jien guv, naaiv hlieqv guv kaaux, guv mbungh duqv bun naaic i dauh gu'nguaaz jien maiv norqc daic. Naaiv dauh fin-jaa ong gorngv, hnangv naaic naaiv zuqc mangc hlouv daaih korv haaix hnoi longx naaiv liouh zoux ji bun muoz naaiv diex jaiv. Borqv nor hnangv maiv zeiz ninh guv zuqc lorz ga'giux daaih haaix norqc duqv naaiv i dauh fun daic jaiv, ninh maiv bun nor baamh mienh yiem nor gu'nguaaic naaiv. Maiv zeiz ninh naaiv hlieqv naaiv hiuv gorngv naaiv diex guv hoic naaiv gu'nguaaz daic hnangv, maiv yiem duqv naaic gu'nguaaic lungh naaiv naaiv. Muonz gaaih nor, dauh fin-jaa hlieqv nor mbuox naaiv i dauh gu'nguaaz gorngv, muoz i muoz naaiv maiv yiem naaiv gu'nguaaic gaax, muoz naaiv daaih naaiv, ndiangx hnoi maac bun muoz i muoz njiec wuov muoz ndiev baamh yiem, muoz lorz ong-gorx ong-maac aqv. Naaiv ninh gu'nguaaz gorngv, nor ei haaix lorz duqv ong-gorx? Naaiv maac mbuox gorngv, muoz gunv muangx ei ong-maac mbuox, ong-maac mbuox ei haaix muoz jangx jienv zoux ei ong-maac mbuox naaiv lorz duqv ong-gorx, aengx lorz duqv ong-maac aqv. Naaiv ninh mbuox naaiv gu'nguaaz gorngv, naaiv ndiangx hnoi naaiv maac bun muoz i muoz njiec wuov gu'ndiev baamh naaiv, maac bun muoz norm nyiec, bun muoz diuh ndiangx-muangz, bun muoz jung nzuqc naaiv, gapv muoz naaiv lui-houx naaiv, biu hnaangx bun muoz dorh jienv mingh naaiv. Norm nyiec naaiv ong-maac bun muoz dorh jienv mingh, muoz ninh korng naaiv muoz hingh hiuv hlieqv hoc nyanc hnaangx, ong-aan hnaangx naaic. Ndiangx-muangz naaiv muoz ndaam, meih hingh naaiv ndaam hnaangx biu lui-houx, meih hingh naaiv muoz ndaam norm nyiec. Naaiv mingh haaix dorn nyanc liuz lungh aanx hnaangx naaiv, muoz mingh mingh buatc taux ndau gaaih faam-gorng kuv wuov, maaih jungh da'baengh ndiangx wuov naaiv muoz baaix oc. I muoz yietc dauh baaix 12 baaix. Naaiv binc ong-gorx naaiv muoz maaih ong-gorx aqv. Liuz naaiv baaix duqv ong-gorx aqv naaiv muoz aengx mingh mingh taux wuov ndau nyeic gorngv-kuv wuov, maaih i diuh nduqv gapv daaih wuov. Naaiv buatc maaih jungh norm jiu wuov naaiv muoz aengx baaix yietc dauh aengx baaix 12 baaix naaiv ninh binc duqv ong-maac oc. Naaiv maaih gaax ong-maac, maaih gaax ong-gorx oc. Naaiv mbuox jienv nor aqv. Maiv zeiz naaiv dauh youz naaiv muangx hnangv dauh gorx naaiv maiv gamh muangx. Da'nqaang hnoi nor, nzieqc naaiv gu'ndiev baamh naaiv maac bun nzieqc nor, ndaam jienv hnaangx biu nyiec lorqc, lui-houx mingh mingh naaiv dauh gorx naaiv hlieqv lueic. Haiz maiv oix ndaam nor, hu guiex dauh youz maiv zeiz maiv oix ndaam. Nor janc naaiv guv hu aqv, maiv zuqc gorngv muonc naaiv yiem gu'nguaaic lungh. Dongh wuov hnoi faaux taux wuov hnoi njiec naaiv jangx hlieqv hnoi yiem nor gu'nguaaic aqv. Naaiv ndongc hlieqv hnyangx yiem naaiv gu'ndiev baamh aqv. Naaiv hu jiex nor janc 16 cietv hnyangx aqv. Maiv zeiz nor lueic. Naaiv mingh mingh maiv gengh lungh aanx naaiv, naaiv dauh gorx yietv nuqv jiex norm nyieh bun ninh korng gauh hlen daaih. Zuqc mbuox naaiv youz gorngv, nyanc hnaangx ov, nyieh korng aqv. Naaiv youz gorngv, youz norm hlih lungh maiv gengh aanx naaiv, youz gorx muoz nuqv nyieh ni. Naaiv gorx gorngv, maiv maaih oc, ninh ganh korng jiex. Naaiv janc nyei nor jauh-hin, koi nor biu hnaangx cuotv daaih. Naaic maaiz gengh binc duqv hnaangx nyei, gu'nguaaic lungh nor biu jangx hnaangx njiec nor, mv hiuv eix haaix ninh zuqc, yaac naaiv gu'ndiev baamh ninh zuqc binc kungx la'fapv nor. Buatc kungx la'fapv nor, ninh naaiv dauh gorx naaiv ga'qiex hu ninh ga'naaiv, yietv joi duqv maengx gimh. Naaiv youz ganh yietc mingh nzaaux nzaaux biu biu duqv deix. Maa mbuox jienv gorngv nor, nor juov nyieh korng buo hling hingc duqv nyanc aqv, hingc duqv koi cuotv aqv nyei. Gorx mbuo ganh nuqv nyieh korng, mv gaengh taux lungh aanx koi cuotv ninh mv jiex ih naaiv nyei. Naaiv mingh, biu jienv ih mingh mingh, ndaam jienv mingh mingh naaiv. Taux nor norm hlih lungh aanx nor loh, naaiv nyieh ninh ganh korng aqv. Nyieh korng, korng duqv buo hling, jienv ei ninh maa gorngv nor. Naaiv nyieh korng nor, naaiv nor, naaiv janc nor, nyuoz yietc norm jauv-hlen mingh nor, nor bungx norm nyieh liouh taaix gu'nyuoz faaux wuov ngaatc lungh aqv nor, maiv zuqc naaiv ndiev naaiv nyieh maiv zungv. Naaiv janc naaiv korng hlih bun liouh nyanc hnaangx naaiv bungx faaux aqv, naaiv maa mbuox jangx nor. Naaiv i muoz gaav koi hnaangx cuotv nyanc nor. Koi daaih, loz nor hnaangx jien hling kuv nyanc nor. Gu'nyuoz nor maaih gaax dungz orv, gaax jai orv, lai nor lorqc gunv maaih jiex. Nyanc liuz hnaangx naaiv mingh orv, ninh maa mbuox nor jimh jienv mingh mingh. Mingh taux nor ndaauv faam gorngv kuv naaiv, buatc maiv jungh da'baengh ndiangx nor. Naaiv dauh youz naaiv laangh ganv baaix. Daaih youz naaiv baaix duqv jangx nduoh baaix aqv. Naaiv janc nor baaix nor naaiv, diuh da'baengh ndiangx naaiv ninh naaiv normh naaiv gunh jienv, gunh jienv daaih naaic lungh hnoi maiv gamh gunh naaiv lungh hnoi njim. Ninh naaiv, naaic normh ndiev naaic mbuov jienv mbuov jienv daaih nyaanh binc mienh hmien aqv. Naaiv nor dauh gorx naaiv baaix duqv buo baaix hnangv. Ninh gorngv, Peiv se leiz, ndiev ninh diex yungh mv baaix deix. Maaih ngaaiv baaix diuh da'baengh ndiangx binc duqv yie ninh diex. Yietc jienv nor baaix binc duqv naaiv, njiec piqv ndutv zuqc camv ndie ndie naaiv njiec hingh tienx. Ninh dauh gorx gorngv, ninh zuqc yienv lungh buoz piqv qiex ninh diuh ndiangx tutv hnoi mingh. Jingv camv ndau ndaauc cuotv nor, haiz gorngv nor diuh da'baengh ndiangx nor, jingv cuotv jangx hlieqv hnoi muonz camv hngongx nor. Naaiv naaic ih jaax diuh gouv ih nor, naaiv naaic da'baengh ndiangx naaic ih jaax, mbuo mingh gimh mbuo piqv zuqc ninh naaic naaiv, mbuo hingh buatc ninh cuotv jung hliqv naaic naaic naaiv ei nor nor, diuh gouv nor. Naaiv ih mingh orv, mingh mingh taux nor ndaauv nyeic gorngv kuv nor, buatc maaih jungh norm jiu nor, naaiv youz naaiv ih baaix orv, laangh ganv baaix, naaiv youz baaix duqv guqv baaix aqv naaiv, naaiv janc baaix naaiv youz baaix nor, diuh norm jiu guqv fanh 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 liuz naaic norm jiu normh naaic guqv, jaax mbuo buatc norm jiu normh ndiev naaic guqv puov puov naaic ninh guqv nyaanh binc jienv cuotv gorngv baeqc jienv cuotv ei mienh nor. Naaiv nor dauh gorx naaiv lueiz daic maiv baaix orv, ninh baaix duqv nduqc baaix hnangv. Ninh peiv se leiz, njie maiv baaix. Njie ninh maac yungh maiv baaix tengx. Meih ngaaiv yie tienx baaix diuh norm jiu binc duqv yie maac. Baaix diuh norm jiu binc duqv yie maac ni, yie piqv ndutv zuqc bitv faaux 12 sunx yie hingh tienx. Naaiv ninh zuqc lungh buoz piqv ziux diuh norm jiu tutv cuotv daaih. Gorngv nor jien guqv bitv ziux faaux duqv jangx 12 sunx nor. Nor lungh hnoi nor yietc sunx, yie gunv maiv hiuv nor yietc sunx nor naaiv ih jaax taux jiex. Haiz lungh hnoi gorngv mienh diex maac gorngv nor ninh gunv hiuv gorngv ei nor hnangv. Naaiv nor diuh gouv ei nor naaiv naaic ih jaax norm jiu naaic, mbuo yietc piqv ndutv ninh haaix zanc ninh gunv bitv deix cuotv naaic. Naaiv ei nor nor diuh gouv nor. Naaiv nor janc naaiv maiv maaih haaix dauh lamh baaix leiz diex maac piqv guangc liuz aqv naaiv. Naaiv youz gorngv, ong maac mbuox naaiv mueiz maiv muangx. Ong gorx mbuo gunv piqv guangc, ong maac mbuo gunv piqv guangc liuz aqv naaiv, ih jaax maiv maaih ong gorx maiv ong maac aqv naaiv. Ih jaax yietc dauh yietc jauv mingh naaiv naaiv. Naaiv ih jaax maaih jung nzuqc, gamh diuh ndiangx-muangz naaiv naaiv. Nor i diuh nduqc gapv ninh ndaaux gaav ninh hli maaih norm wuom-domh naaic, nduqc dorn maiv njien ninh maaih norm wuom-domh ninh guv ndu. Naaiv ih jaax joi naaiv jung nzuqc gapv ndiangx-muangz nzieqc naaic wuom-domh buo luonh. Haaix dauh meix duqv haaix nzungc, buo luonh, luonh luonh gunv meix duqv nor nzungc naaiv nor dauh longc nor nzungc. Naaiv gorngv nor, naaiv joi oc. Joi nor, naaiv ndiangx-muangz gapv nzuqc. Joi buo luonh njiec wuom-domh nduqv naaiv. Luonh luonh naaiv nzioux gunv meix duqv jung nzuqc, maaih naaiv gorx naaiv luonh luonh gunv meix dorh duqv diuh ndiangx-muangz faaux hnangv. Naaiv gorngv jaax nor, naaiv gunv longc nor. Naaiv nor aqv, naaiv nzioux gorngv nor, naaiv ih jaax maaih i diuh nduqv naaiv. Gorx mingh haaix diuh mingh, gorx mingh haaix diuh, maaih haaix diuh naaiv yie mingh. Naaiv gorx gorngv, nzie naaiv yie ginv diuh wuom-nquqv yie mingh. Wuom-nquqv naaic naaiv hli maaih mienh yiem naaiv hingc joux wuom-nquqv cuotv naaic. Naaiv gorx naaiv bieqc diuh wuom-nqox wuov. Bieqc diuh wuom-nqox naaiv ninh naaiv nzioux mingh diuh wuom-sang, sortv yietc zungv mienh muoz oc. Naaiv nzioux mingh bieqc diuh wuom-sang naaiv, bieqc taux nor buoqv gaax naaiv mangc buatc nor hli mienh laangz. Naaiv mangc mangc nzeic naaic biauv, maaih biauv maiv jiem maiv buatc maaih mienh. Mingh kunx liaqc, hnyouv yaac hlie jaang yaac guv kaatv. Taux nor norm biauv naaiv buatc hnangv gorngv guv maaih mienh yiem, maiv gaengh lauh wuov, mingh gaengh lauh wuov naaiv, maiv jiem maiv buatc maaih mienh. Buatc nor gaengh kuv ndau nor, yuqc buatc maaih norm juc huv nor, buatc jiex norm kutv naqv, gomv guaax nor. Naaiv nor lungh hnoi mienh naaiv hli nor ndauv norm domh juc, ndauv norm domh juc naaic longc domh ndiangx ndauv maiv naaiv nor, youz binv daaih nor gapv gunv duqv. Naaiv yie buatc maiv zanc yie naaiv diex maac gunv maaih norm domh juc nor liouh dapv wuom, liouh longc ndorm muonz nzaaux hlen jouv nyanc nzungh nzungh gunv longc deix wuom. Naaiv norm juc naaiv guv hu, ndaauv naaiv youh gunv maaih diqc i ciqv hu naaiv, guangv naaiv bueix naaiv youh gunv bueix duqv i biei daaih mienh bieqc junv nor. Yie gunv jangx, yie gunv buatc maaih, yie diex maac wuov zanc. Naaiv lungh hnoi mienh naaiv hli nor jaax wuom wuov giec nduqc nyuonh nzuonx. Bieqc nor norm juc mingh, yietc hnoi wuom biaux taux lungh hmuangx. Ninh buangv naaiv ninh mienz cuotv naaiv nor, ninh hingx maaih nduqc juonx, maaih naaic wuov wuom bung ndiev hingx maaih nor wuom juonx nor. Naaiv ninh hingx gorngv, O loh, jien mingh mingh haiz kunx liuz, hnyouv yaac hlie jaang yaac nqaatv, mienh yaac maiv buatc maaih mienh. Maaih norm juc, deix yie nyueiz yietc naaiv deix yie hitv kunx. Gorngv nor, gorngv ndoqc nor, hingx njietv nyueiz njiec. Nyueiz njiec nzunc haaix nor maiv hiuv maaih nguaaz gaav yuqc ding ninh naaiv ga'kuotv norm nor. Naaiv ninh hatv hlen daaih, hatv hlen daaih naaiv huo huo mbutc mbutc deix, maiv haiz maaih nguaaz. Ninh baeng ninh naaiv nor jung nzuqc cuotv daaih ninh baauh baauh deix, maiv haiz maaih fiou fiou deix. Nquang aengx yietv nyueiz njiec, nyueiz njiec aengx haiz ding. Nyueiz klouv hatv hlen aengx huo maiv haiz. Ninh hnangv gorngv njiec nor hnangv haaix nor. Huo maiv haiz maaih nguaaz, baauh fiou maiv maaih, yietv nyueiz njiec aengx haiz ding. Ninh kuie kaux norm juc. Yietv kuie nor zungv buatc maaih i dauh hlieqv bueix nor gu'nyuoz juc ndiev. Naaiv lungh hnoi mienh naaiv hli, mienh hlieqv nor, gengh mienh hlieqv haaix dauh kuv hiuv songx songx. Naaiv nor i kuaaiv lui-hlaam gim daaih hlai jienv gorng naaiv nor heuc zoux lui-weih nor. Naaiv naaiv ndau gaaih naaiv, naaiv ndau naaiv nor heuc lui-weih naaiv. Naaiv nor dapv nor songx songx biu bieqc nor lorz lungh hnoi haaix dauh kuv maaih gorqv ndie biu jienv, gaaix songx jaiv, maaih ei jaax gorngv maaih doic dapv. Naaiv nor maaih hlim naaiv nor, nor haiz dauh dorn nyueiz nor, nor baeng nor hlim cuotv daaih nor ding nor dauh dorn, ninh ga'kuotv daux dauh dorn. Naaiv yietv kuie naaiv buatc nor, ninh gorngv, Hnangv haaix naaiv yietv laangz mingh maiv buatc maaih mienh hnangv haaix yuqc Muoz i muoz hlieqv haic yaac bueix naaiv gu'ndiev ju ndiev lorqc. Naaiv i muoz gaax gorngv, Aa loz, naaiv jien yietc laangz jien, mv kuv gorngv ngaatc nyanc liuz liuz orv aqv, maiv maaih dauh nangh leiz. Maaih nzunc mbuo i muoz hlieqv naaiv, guv juqc bueix naaiv ju ndiev bingx mv kuv gorngv hnangv. Naaiv dauh gorngv, Nor hnangv haaix nor mv kuv gorngv nor nyanc ngaatc liuz yietc laangz mienh nyanc duqv nor naaic. Naaiv dauh hlieqv gorngv, Meih maiv hienx laaix? Dauh dorc gorngv, Meih maiv hienx laaix? Yie naaiv muoz-norm naaiv juotc norm naaiv wuov hnoi, yie mbuo i muoz hlieqv bueix naaiv bingx mv kuv gorngv, haaix dauh mv kuv gorngv ga'naaiv guiex lorz maiv buatc maaih mienh. Dauh mv kuv gorngv gorngv, Aa loz, naaic diuh ndiangx-mauv naaic, hnangv haaix cuotv daaih norm jiouv gieqv naaiv, naaiv hu longx naaiv. Ziouc haaix dauh mv kuv gorngv yietv nietv yie nyei muoz-norm naaiv. Naaiv gaeqv liuz, mv kuv gorngv gaeqv liuz yie nyei norm muoz-norm nyanc liuz zoux jiou naaiv. Dauh dorn mangc buatc jien, dauh hlieqv guv juotc norm muoz-norm aqv naaiv. Gorngv, Hnangv dauh mv kuv gorngv haaix zanc ninh hingx daaih? Dauh hlieqv gorngv, Ov, ninh daaih naaiv ninh ngaatc mienh, ninh guv haiz maaih maaih mbui naaiv, ninh hiuv gorngv maaih mienh naaiv, haaix zanc ninh guv daaih. Maiv gaamv ku lo guiex bingx naaiv. Ninh dauh dorn haiz gorngv nor, zuqc mongx mongx dorc nor, norm ju huv. Naaiv dauh hlieqv gorngv, Mv dorc, dorc haaix dorn mv kuv gorngv daaih ninh ngaatc mienh mbiqv. Dauh tangh dau gorngv, Mv kuv gorngv daaih ninh yie nzapv. Naaiv dauh hlieqv mbuo gorngv, Maiv nzapv duqv daic ninh oc. Yietv nzapv ninh ndutv mbuo gorngv ninh aengx jomv jienv mbuo gorngv ninh aengx biaux duqv mbiqv. Naaiv ninh guv maiv muangx naaiv dauh hlieqv gan ninh oc, ninh guv mongx mongx mborqv norm ju. Dangh dorn ziouc buatc dauh mv kuv gorngv fang fang deix tiux taux nor daaih, tiux taux nor daaih naaiv. Tangh gorngv, Meih maiv gorngv qiex jiez nzapv daic meih. Dauh mv kuv gorngv gorngv, Meih maiv nzapv daic yie. Ninh dauh tangh zuqc yietv zungh buoz piqv jiex dauh mv kuv gorngv nyei jaang. Norm m'nqorngv zuqc kuei dangh tortv ga'ndiev ndau. Dauh mv kuv gorngv aengx bouh norm m'nqorngv faaux daaih, aengx mbieqc mbieqc deix naaiv ndau jaang naaic ndutv ndutv naaic. Yietv jomv aengx jienv norm m'nqorngv aqv, aengx tiux. Jaax naaiv dauh mv kuv gorngv tiux biaux muoz maengx aqv loh. Dauh tangh aengx junc jienv nqaang mingh aengx lungh buoz aengx yietv yietv piqv jiex gan dauh mv kuv gorngv nyei jaang guiex, norm m'nqorngv aengx kuei dangh tortv ga'ndiev ndau. Dauh mv kuv gorngv bouh gueix aengx mbieqc mbieqc deix, yietv jomv jienv guv aengx tiux biaux. Dauh tangh aengx junc mingh aengx piqv da'faam luonh, aengx piqv ndutv norm m'nqorngv kuei dangh ga'ndiev ndau. Dauh mv kuv gorngv aengx bouh faaux, mbieqc mbieqc deix guv aengx jomv jienv biaux muoz nyei. Ninh maiv piqv aqv loh, ninh junc jienv nqaang mingh, maiv zeiz ninh hiuv gorngv ninh piqv buo luonh luonh maiv duqv nyei, ninh maiv piqv aqv. Junc taux dauh mv kuv gorngv nyei biauv aqv nyei. Haiz dauh mv kuv gorngv bieqc naaiv gu'nyuoz biauv-nyuoz mingh, haiz nor i dauh gu'nguaaz-fun, O, guv nzuonx aqv, guv nzuonx aqv, maaih nza'hmien nyanc aqv. Naaiv nor mv kuv gorngv ninh heuc mienh naaiv joux nzomh nor, nyei nza'hmien nor. Naaiv haiz dauh mv kuv gorngv dau ninh fun gorngv, Nza'hmien laaix, ih hnoi jien qiemx deix gox maiv maengc aqv loh. Nor maiv jaa jaa cietv, nor jaa jaa cietv nyei jien gox mutv maengc aqv. Naaiv janx nyei, ninh haiz gorngv nor zuqc laangh gaanv tiux loh, tiux nzuonx daaih naaic nor i dauh hlieqv gorngv, Aeqv, nor haaix nor dauh mv kuv gorngv gorngv, Ih hnoi nor maiv jaa jaa cietv, nor jaa jaa cietv nyei gox maiv maengc aqv, nor jaa jaa cietv nor nguaaiv naaic. Nor i dauh hlieqv mbuox gorngv, Jaa jaa cietv nor hli mienh ndie jung mbiqv nyei lungh hnoi, maaih nzunc ndiangx gorngv mienh ndie ndiangx nor. Naaiv nor longc jung liouh, nor jaa bieqc naaic forng buonv ga'naaiv naaic nyei nor joux bortc guei, ih jaax mbuo gorngv nor longc bilaamv nzueic naaic, nor guv joux bortc nyei ninh cuotv nzueic nzunc gaax. Naaiv wuov janc yie jiex muonc hnangv, yie mbuo naaiv nor diuh gorngv wuom gin gorn nor maaih diuh gorngv nor mienh ndie ndiangx nor jien mangc buatc Yie gorngv ih biaa daaih mienh kamv maiv gormx aqv. Wuov zanc yie hungh muonc yie buatc nor. Naaiv haiz nor, ih dauh hlieqv gorngv mienh ndie jung, ninh ziouc gorngv, Hnangv nor naaiv maaih maiv naaiv? Ih dauh hlieqv gorngv, Maaih jaax. Nzunc naaiv ong gorx guv jaeng duqv ndongh mienh ndie jung, buangc wuov gu'nyuoz cingx dangx ndiev wuov naaiv. Ninh ziouc laangh gaanv bieqc mingh ninh jorn oix ndongh mienh ndie jung daaih, ninh jaax gormx gormx ninh nor jung yuqc miauv gieqv naaiv cuotv daaih. Ninh ziouc aengx cuotv mingh ninh mborqv nor norm jung, mungh ndunh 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 mbui bun nor ih dauh gux gorngv aengx fangh fangh tiux daaih taux. Naaiv nor jangx amx-singx hnamv jiex naaiv mv hiuv dauh gux gorngv nor, ninh mv hiuv heuc, ninh gorngv a'hnoi. Naaiv dauh gux gorngv tiux taux nor, naaiv ninh gorngv, dauh tangh gorngv, Meih maiv njoux ndie nzapv mueiz? Naaiv dauh gux gorngv gorngv, Mueiz naaic jung yuqc mienh miauv gieqv naaic joux duqv ngaih, a'hnoi wuov dauh jung yuqc jienv laic hopv baeqc nqeiv nqeiv wuov, maiv nzapv yie daic tengx. Nor luonx naaiv ninh ziouc lungh buoz yietv piqv ziux dauh gux gorngv nyei jaang. Zingh norm nqorngv aengx kuei dangh tortv yietc mingh, ndau mingh. Dauh gux gorngv aengx bungx buoz mingh aengx bou ninh norm nqorngv faaux daaih, aengx mbieqc mbieqc deix. Jomv guv aengx jeiv jienv aengx tiux biaux muoz maengx. Naaiv nor janc youh nor mienh ndie jung maiv gengh lopc dapc maiv gai. Naaiv naaic dauh tangh ninh aengx junc jienv gan nqaang mingh, aengx lungh buoz aengx piqv jiex gux gorngv nyei jaang. Norm nqorngv aengx tortv kuei dangh yietc naaic ndau mingh. Da'nyeic ndorn aqv, dauh gux gorngv bou guiex aengx mbieqc mbieqc deix, jomv guv aengx hungx jeiv jienv. Naaiv aengx tiux, dauh gux gorngv tiux biaux muoz maengx naaiv. Dauh tangh ninh aengx junc nqaang mingh, ninh aengx lungh buoz ninh aengx piqv da'faam jiux naaiv. Norm nqorngv kuei dangh tortv yietc naaic ndau mingh. Naaiv janc naaiv dauh gux gorngv bungx buoz mingh bou norm nqorngv guiex mbieqc mbieqc deix, jomv maiv jienv nor loh, norm nqorngv tortv yietc naaic ndau daic jienv, dauh gux gorngv ndorpc daic nor. Naaiv nor dauh tangh ninh aengx njaaux mv gux gorngv naaiv norm nqorngv daaih, ninh dapv bieqc norm gu'hlaa mingh. Ninh hengx jienv mingh taux dauh gux gorngv nyei biauv. Gux gorngv nyei biauv nor nqaeqv nor maiv gu naaiv nor, mborqv ga'naaiv nor ninh hingh muangx duqv haiz lorqc. Naaiv ninh bieqc, ninh an kuaix norm gu'hlaa, gux gorngv nyei mbu'nqorngv an naaic gu'nyuoz hun deiv, bieqc oc. Bieqc taux dauh gux gorngv nyei biauv mingh. Naaiv i dauh gux gorngv nyei fun mangc buatc ninh gorngv, Ih hnoi gux wuov biauv nyei maaih yiem han nyanc aqv. Naaiv ninh gorngv, Gux wuov biauv nyei maaih yiem han nyanc laaix? Meih nyei gux yie nzapv daic liuz aqv. I dauh gux gorngv dorn gorngv, Nziex nyei gux maiv maaih daaih nzapv daic yie gux, yie gux kaux wuov. Naaiv ninh gorngv, Jien yie nzapv daic liuz muoz gux gorngv. I dauh gux gorngv dorn, Nziex nyei gux maiv maaih daaih nzapv duqv daic yie gux, yie gux kaux wuov maiv daaih nzapv duqv daic. Ninh ziouc fouv cuotv mingh ninh hengx norm gux gorngv nyei m'nqorngv bieqc daaih. Gorngv hnangv naaiv norm juqc mueiz gux gorngv nyei, juqc mueiz gux nyei m'nqorngv mv gaengh. Naaiv nor i dauh gux gorngv dorn mangc buatc juqc aqv, ninh maiv ku lo. Naaiv ninh bieqc naaiv gu'nyuoz biauv mingh ninh mangc dauh gux gorngv nyei biauv yaac buatc maaih diuh biaav. Maiv hingv nyei zoux mbor mbor hu hu, maiv hingv nyei muonc muonc, maiv zeiz nzim nzim. Ninh nyopv nyopv mangc mangc deix nor, i dauh gux gorngv dorn gorngv, Maiv duqv zoux yie nyei gux nyei ngaengh orv biaav. Ninh gorngv, Ngaengh orv biaav laaix? Hnangv haaix nyungc ngaengh orv biaav naaic? I dauh gux gorngv dorn gorngv, Nziex nyei gux nyei ngaengh orv biaav naaic, naaic hingv mbor mbor nyei yietc ngaengv jiex nyei daic aqv. Naaic hingv nzim nzim nyei yietc jangv jiex nyei aengx nangh aqv. Ninh gorngv, Nziex maiv hienx. I dauh gux gorngv dorn gorngv, Jien jaax. Gorngv, Hnangv nor nyei maiv zuqc bun yie ngaengv mueiz hleix korx nyei yie hingh hienx, yie ngaengv daic yie hingh jangv nangh mbiqv. Naaiv i dauh gux gorngv dorn gorngv, Aeqv, naaiv zanc ninh zuqc yietv ngaengv yietv ngaengv daic nor, i dauh m'gux gorngv dorn. Ninh longc wuov hingv yiem yietc jangv yietc jangv aengx buatc nor, nangh jien guv aengx nangh. Naaiv ninh aengx deix yietc ngaengv yietc ngaengv yietc ngaengv aengx daic, aengx yietc jangv yietc jangv, aengx buatc jien guv aengx nangh joux i luonh nyei nor. Da'faam luonh naaiv, ninh ngaengv daic nor, i dauh m'gux gorngv dorn naaiv ninh maiv jangv nangh lo, liouh daic guaax nor aqv. Naaiv nor i dauh m'gux gorngv dorn daic liuz naaiv ninh mangc nor gu'nyuoz m'gux gorngv nyei biauv nor, mangc buatc nor gu'nyuoz ndaaux gorqv nor maaih ndui mbungv nor. Dauh m'gux gorngv ninh ngaatc mienh naaiv lorqc, hmz jiex nzungc orv nzuonx ninh nyanc, nyanc daaih ninh ndui mbungv aqv nor. Naaiv ninh ganh hnamv ninh hnyouv gorngv, nzeix naaic ndui mbungv naaic, dauh m'gux gorngv maiv hiuv ngaatc jiex nzungc gaav daaih naaic naaiv, naaic diuh biaav naaiv jangv duqv mienh nangh, naaic naaiv you jangv guv nangh, hleix jangv nor ndui mbungv korc nangh duqv nguaaiv. Mienh nor lorqc nangh maiv yietc jangv nor ndui mbungv, nangh dauh gu'jieqv daaih, huetv huetv deix gan jienv ninh nyei nqaang nzuonx. Ninh ziouc dorh jienv nor dauh gu'jieqv nzuonx nyei biauv daaih, nzuonx nor i dauh hlieqv nyei biauv daaih, mbuox nor i dauh hlieqv gorngv, M'gux gorngv naaiv ih jaax nzapv daic liuz, m'gux gorngv dorn naaiv maaih i dauh yie mborqv daic liuz. Naaiv ih jaax maiv maaih m'gux gorngv ngaatc mienh aqv leiz naaiv, maiv you naaiv. Mbuo nzomz nzoih yiem zoux nyanc. Naaiv taux da'nqaang hnoi naaiv, ninh mbuox i dauh hlieqv gorngv, Naaiv yie naaiv maaih dauh gorx, ninh bieqc wuov ndaangc bung wuov diuh nduqv wuom nqox wuov. Naaiv ih jaax muoz i muoz yiem biauv oc, yie mingh lorz yie naaiv wuov dauh gorx. Naaiv ninh nyiemv jienv oc, m'gux gorngv naaiv diuh ngaengc orv biaav mingh. Mingh mingh cuotv taux nor kuv nor ndau, nduqc gapv nor, jimh nor diuh nduqv wuom nqox nor bieqc. Bieqc taux nor nyuoz ndaamv-hluong nor, ndaamv-lamh nduqv nor buatc maaih dauh qiex dungz yiem nor nyueih deix nyei gorx nyei lui, gai guv gorngv sux naaic. Ninh zieqv duqv, ninh naaic gorngv, Aeqv, meih buatc yie nyei gorx ganh haaix mingh nor? Naaic kopv kopv, naaic kopv kopv, ninh qiex butv ninh ngaengv jiex daic hnoi dauh qiex dungz. Mingh mingh buatc dauh mbing. Dauh mbing naaiv hiuv sux, longc buoz nyiemv yiem nor sux naaiv. Ninh naaic dauh mbing gorngv, Aeqv, meih buatc yie nyei gorx oc haaix witv? Naaic naaiv nyaux nyaux nyanc nyanc, nyaux nyaux nyanc nyanc. Ninh ga'qiex butv ninh ngaengv jiex daic dauh mbing oc. Aengx mingh mingh deix aengx buatc dauh giepv. Dauh giepv naaiv nyiemv jienv deix naaiv gorx lui, ninh gunv zieqv duqv naaiv i muoz oc, naaiv gu'nguaaic lungh nor. Ninh maac gunv lunx lui-houx camv, bun gunv maaih lui-houx camv nor. Ninh gunv zieqv duqv naaiv gorx lui naaiv, ninh naaic dauh giepv gorngv, Aeqv, meih buatc yie nyei gorx yiem haaix naaiv? Naaic naaiv dauh giepv korngv korngv, naaic korngv korngv, ninh ngaengv jiex daic hnoi mingh. Naaiv ninh mingh oc, mingh mingh deix buatc naaiv gorx yiem nor gimh. Yiem nor gimh naaiv, naaiv gorx buatc ninh, naaiv gorx naaic ninh gorngv, Meih youz naaic kuv bieqc buatc meih nyei nyaam nor meih? Ninh gorngv, Yie mv buatc maaih nyaam. Yie buatc dauh qiex dungz naaic kopv kopv, maiv dauh yie nyei ngaengv daic aqv. Buatc dauh mbing naaic nyanc nyanc, maiv dauh yie nyei ngaengv daic. Buatc dauh giepv naaic korngv korngv, maiv dauh yie nyei ngaengv daic aqv. Naaiv gorx gorngv, Loz hnoi naaiv meih ngaengv daic liuz meih nyei nyaam nor maiv ngaih? Gorngv, Yie mv buatc maaih meih nyaam naaic. Gormx haaix longc auv nyei gapv yie mingh. Yie lorz buatc norm gimh mienh laangz, m'gux gorngv ngaatc nyanc daic, daic liuz nyanc liuz maaih i dauh hlieqv wuov, naaiv ninh gapv ninh nzioux mingh, dorh jienv ninh gorx mingh taux nor naaiv, nzomz nzoih yiem nor norm biauv nor, i dauh hlieqv nyei biauv. Naaiv ninh mbuox ninh gorx gorngv, Gorx aac, ih jaax gunv maiv maaih haaix dauh aqv. Naaiv maaih nduqc i muoz hlieqv hnangv. Naaiv gorx meih witv longc naaiv dauh doic oc. joux auv maaih yie longc wuov dauh nziex. Naaiv longc naaiv nor naaiv, naaiv gorx naaiv haiz maiv mbuoqc qiex. Maiv duqv dauh auv njueic longc. Naaiv nor dauh dorc naaiv dauh mv gux gorngv ninh nietv norm norm nyanc liaqc. Naaiv gunv maiv nzueic longc dauh nziex, dauh nziex naaiv maaih gaux i norm norm naaiv gunv nzueic guiex jaax. Naaiv dauh gorx ninh lorz ga'giux daaih liouh hoic dauh njoux daic liuz daaih youh ninh qangv naaiv dauh auv lorz. Naaiv nor hnoi gaav ninh mingh gimh orv. Mingh gimh naaiv ninh buatc dauh lu maauh nzieqc dorn nor. Gu'ndiev nor norm mbaengx-kutv. Naaiv ninh hiuv gorngv naaic tengx lu maauh nzieqc dorn aqv, maiv zuqc maiv hiuv. Ninh nzuonx daaih ninh nduov naaiv njoux mingh. Da'liouh ninh hoic daic. Nduov gorngv, muonz gaav nduov gorngv, Ov, meih njoux aac, ih hnoi yie mingh gimh jien yie buatc maaih norm mbunx kutv mbopv mov naaic naaiv. Yie gai mbunx camv haic orv. Ndiangx hnoi mbuo mingh lungh ndiangx hmuangx mbuo buonv mbunx orv. Naaiv youz ganh hnamv jien da'nqaang hnoi, jouv hnaangx lorz nyanc liuz mingh orv, i muoz gaav mingh. Mingh mingh taux nor ndau lu maauh nzieqc dorn kutv nor. Ninh mbuox ninh youz gorngv, Wuov naaiv mbunx kutv wuov naaiv. Ninh youz gorngv, Haiz naaiv. Ninh gorngv, Wuov naaiv. Nduov ninh youz gomh jienv mingh. Ninh zuqc njietv fongv ninh youz dingx ninh ndiev lu maauh kutv, buatc nor lu maauh dorn nor gu'nyuoz. Naaiv nor ninh zuqc biaux nzuonx nor lorz. Naaiv ninh hnamv gorngv dauh njoux lungh hmuangx lu maauh ngaatc nyanc orv lorz. Ninh biaux nzuonx liuz naaiv yiem nor biauv. Naaiv dauh nziex naaiv taux lungh maanz hmuangx qiemx maiv buatc ninh naaiv nqox nzuonx naaiv. Naaiv haiz nor hnyouv maiv orn. Gorngv, Eix, gorx aac, nor gorx muoz i muoz mingh naaiv nor, jongx gorx muoz nzuonx lauh aqv nor, muoz youz jaaix nyaanh hmuangx mv buatc nzuonx ni. Gorngv, Yie maiv hiuv gorx, maiv maaih gorx. Nzomc nzoih cuotv gaengh mingh hnangv lorz. Faaux taux wuov jiex gimh yietc dauh mingh yietc diuh jauv gorx. Yie maiv hiuv orv. Gorngv naaiv dauh nziex naaiv kuaaiv maiv hiuv haiz, naaiv nqox haiz leiz. Naaiv dauh nqox naaiv uc nor, lu maauh kutv naaiv hitv dorn lungh hmuangx, lungh maanz hmuangx naaiv buatc dauh lu maauh nzuonx wuov, ndaam jienv dauh janx-daic nzuonx daaih, muangx gorngv haiz gamh qiex haic orv. Naaiv mangc buatc ninh naaic gu'nyuoz kutv naaiv zuqc bungx deix janx-daic yaac naaic kutv nzuih zuqc ngaengh ngaengh nyaanh biu bieqc ngaatc mi'aqv. Ninh zuqc liemh zeih ga'giux orv, zuqc gueic yietc daaih baaix dauh lu maauh, hatv gorngv, Loz jien yie hatv dauh luv maah, dauh luv maah mungv ngaatc yie orv. Ih hnoi yie ga'naaiv guiex jien, yie buatc ninh nyaanh jorqv meih naaiv dorn aqv. Naaiv yie bieqc naaiv daaih yie tengx meih siouv meih dorn. Maiv zeiz nor yie bieqc duqv hnangv, yie maiv cuotv duqv aqv. Naaiv dauh lu maauh hienx ninh aqv. Hienx ninh naaiv dauh lu maauh ndaam jienv dauh janx-daic daaih nyanc. Ninh mbuox ninh gorngv, nyanc ninh gorngv, Yie maiv nyanc duqv naaic nzunc gaav. Naaiv dauh lu maauh ganh nyanc hnangv. Dauh lu maauh mbuox ninh gorngv, Hnangv nor naaiv, meih yiem naaiv tengx yie mangc yie nyei dorn, siouv yie nyei dorn taux haaix zanc yie dorn hlo cuotv koix kutv naaiv yie hingx, naaiv meih hingx muoz oc. Ninh gorngv, Aeqv, dauh lu maauh gorngv, Hnangv nor naaiv meih maiv nyanc naaiv nzunc gaav, naaiv meih nyanc nyei ngaah duqv haaix nzunc? Ninh gorngv ninh nyanc wuov nzunc gaav, gorqv ndorqv gorqv ndorqv wuov aengx gapv waeng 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 wuov hnangv. Dauh lu maauh gorngv, Hnangv nor naaiv yie ndaangc mingh jorqv nzuonx bun meih. Loz-hnoi maaih guv hiuv waac. Ninh mbuox gorngv, Hnangv nor naaiv mingh jorqv naaiv meih mungv jorqv wuov oc, wuov oc, mungv jorqv oc fatv wuov biauv wuov. Gorqv ndorqv gorqv ndorqv wuov gunv oc fatv biauv wuov, mungv jorqv oc jorqv wuov gimh hnangv, oc fatv biauv wuov tengx ninh oc daaih. Naaiv dauh lu maauh ninh gunv maiv jorqv mienh nyei dungz. Jorqv mingh bun ninh nyanc nor, gorngv kungx jorqv qiex dungz hnangv gorngv. Naaiv lungh muonz gaav daaih maauh jorqv yiem daaih. Ninh mbuox daaih maauh gorngv, ninh maiv nyanc duqv naaiv naaiv. Mbuox daaih maauh gorngv, Hnangv naaiv ih jaax mbuo mingh tengx yie dorh yie nyei wuov dauh gu'gieqv daaih. Naaiv dauh lungh maauh gorngv, Hnangv oc haaix? Gorngv, Yie nyei biauv naaiv guiex koix norm jorng mingh wuov naaiv mingh naaiv, mingh naaic dong bung naaic, ndau-maengx bung norm jorng wuov oc. Njiec wuov ndiev jorng da'mueiz wuov. Naaiv buatc dauh gieqv bueix wuov mba'nqaauv ndui wuov, naaiv mueiz tengx yie dorh daaih, maiv zeiz mungv joux, hengx hengx hnangv maiv joux ninh mun oc. Naaiv dauh lungh maauh nor, muonz gaav mingh tengx ninh dorh gu'gieqv daaih. Naaiv dauh guv nor, lungh maauh naaiv jien hengx hengx hnangv lorz. Dauh guv bueix nor nqormh, lungh maauh dorh mingh, dauh guv hnangv guv maiv hiuv. Dorh mingh taux nor bungx cuotv ninh hiuv. Naaiv da'nqaang ndorm ninh nyei auv jouv hnaangx nor, jouv lungh ndorm naaic, buatc dauh guv oc haaix nzuonx daaih. Naaiv lu hnoi mienh naaiv nor, nor cipv nzuqc naaic, ndau ngongc naaic, oc fatv douz naaic, cipv dauh dauh naaic lorqc. Naaiv buatc dauh guv ngeix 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 daaih nyaiv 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 ndau ngongc. Naaiv dauh gaav oc lungh maauh kutv nyei auv nor, hnamv gorngv, Njiec naaic dauh guv maiv hiuv joux nqaai, haaix hli nyaanh longc nzuqc hli ninh hingx nyopv jienv nzuqc yietc joi naaic ndau, buatc dauh guv ndaam jienv nyanc nyanc mingh. Naaiv ninh hiuv aqv, hnangv naaiv ninh nqox gunv maiv gaengh daic, dauh guv liuz ninh nqox naaiv ni. Mingh mingh mv gaengh gamh lauh, aengx buatc dauh guv aengx nyanc nyanc nzuonx daaih. Nzuonx daaih aengx buatc nyaiv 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 naaic ndiangx-jaangh naaic, dorng jieqv douz naaic. Naaiv ninh aengx yietc nyopv douc ndiangx-ganx dorng dih jieqv douz mv jeiz naaiv ninh nengh naaic. Yietc baeng jienv daaih an naaic ndau, buatc dauh guv aengx ndaam jienv nyanc nyanc tiux mingh. Ih dorn aengx buatc dauh guv aengx nzuonx daaih. Nzuonx daaih aengx buatc nyaiv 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 nor, maaih haaix ndongh nzauv lu hnoi nor hli gaeqv naaic deix hauv hu naaic. Lu hnoi nor gorngv, Maaih gaeqv hauv, hauv buoz haaix hli hauv nguaai naaic, haaix ndongh hu naaic daaih nor dapv nzauv lorqc. Naaiv maaih norm ndongh nzauv nor, buatc dauh guv nyaiv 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 norm ndongh. Ninh aengx gaeqv norm daaih ninh biu, biu nzauv, biu jienv nyatv longx longx naaiv. Yietc an yietc naaic ndau, buatc dauh guv ndaam jienv tiux nyanc nyanc mingh. Dauh guv ninh ndaam mingh hnangv ninh maiv yiem nor. Ninh ndaam mingh liuz ninh aengx nzuonx biauv yiem, dauh mienh gan oc nor hnangv naaiv. Dauh mienh maaih nzuqc maaih lorqc nor, maaih nzauv. Naaiv dauh lungh maauh naaiv mingh tengx nor dauh mienh ngaatc nor, yangh kai hauv kai nzuonx liuz dauh mienh guix douz jiv orv nyanc, nyanc nyanc nor yiem yiem nor. Taux nor hnoi gaaih ninh nyei dorn jien hu bun cuotv liuz kutv naqv. Naaiv ninh mbuox dauh mienh gorngv, Ih hnoi naaiv yie bun yie nyei dorn cuotv liuz kutv naqv naaiv, maiv longc mangc aqv ninh hu aqv naaiv, bun ninh mingh aqv naaiv. Mueiz muoz muoz aqv. Dauh mienh gorngv, Maiv zeiz, ih jaax yie maiv hiuv ei haaix cuotv duqv koix aqv. Naaiv dauh lungh maauh gorngv, Yie ndaangc dorh meih cuotv. Zengv lov song dorngx aqv, maiv dorngx aqv. Yie ndaangc dorh meih cuotv naaiv, ninh gorngv hnangv ei haaix dorh duqv naaiv. Dauh lungh maauh mbuox gorngv hnangv naaiv, Ih jaax meih lungh buoz jopv jienv yie nyei deiv, yie bitv cuotv naaiv, dorh duqv meih cuotv aqv. Ninh ziouc lungh buoz jopv jienv dauh lungh maauh nyei deiv, Daaih maauh yietv bitv jiux deiv mbiaangc nyei ga'naaiv tortv ga'lopc dangh gu'nyuoz kutv maiv cuotv dueiv. Maiv cuotv dueiv naaiv, da'nyeic luonx daaih la'maauh gorngv, Nor naaiv ih jaax meih kauv gan yie naaiv jaaiv guiex, kauv ba'jienv naaiv, yie bitv naaiv dorh maiv cuotv. Aengx joux nor kauv jienv. Daaih la'maauh yietv bitv, daaih la'maauh ganh cuotv duqv hnangv, ninh aengx tortv ga'lopc dangh. Naaiv da'faam luonx la'maauh gorngv, Nor ih jaax naaiv meih nyorng faaux yie naaiv da'aan daaih meih kauv jienv gan yie naaiv jaang guiex, naaiv yie cuotv naaiv dorh duqv meih cuotv aqv. Aengx nyorng faaux mingh kauv jienv. Da'naaiv daaih la'maauh naaiv jaang guiex, daaih la'maauh yietv bitv nor mbiaangc ninh ga'naaiv la'maauh biei ka'mbinv mbiaangc lorqc. Maiv luh hnoi diuh gouv ganh geix dorngc la'maauh joux maaz naaic. Naaiv daaih la'maauh yietv bitv jiux. Daaih la'maauh ganh cuotv hnangv, ninh aengx tortv ga'lopc dangh maiv cuotv dueiv naaiv janx naaiv. Naaiv ninh mbuox daaih la'maauh gorngv, Naaiv naaiv, ih jaax naaiv meih mingh tengx yie ngaatc hauv daaih, ngaatc hauv nyiemz, ngaatc hauv kai, ngaatc camv nyungc daaih. Daaih la'maauh mingh ngaatc nor, ngaatc ziangh ndui hauv daaih bun ninh, bieqc dapv bieqc kutv bun ninh, ninh nor gu'nyuoz ninh joux joux nor haangh gaax. Lorz nzux nzatc gorng, maiv himv jiex nyungc nyei, maiv njaaux duqv jienv jiex, haiz gorngv 36 nyungc hnangv. Joux joux daaih ninh guv ganh mborqv joux jienv lingc ndunh biomv nor guv, nor gu'nyuoz kingx klong nyei nor gu'nyuoz kutv. Nduov naaic guanh gauh naaic gimh ndiev daaih liuz liuz nor kutv nzuih mangc muangx. Naaiv gu'nguaaic kutv nzuih hinh nor naaiv maaih diuh ndiangx jangh nor. Naaiv ninh mbuox nor gorngv naaiv, ih jaax ninh maiv cuotv duqv naaiv, muoz haaix dauh hli nyorng duqv ndiangx naaiv, muoz nyorng liuz faanx diuh ndiangx mingh. Naaiv naaic jienv naa lorqc mbopv yiev ndienh norqc, maiv jiex nzungc cie jai lorqc, maiv jiex nzungc nyorng duqv ndiangx, nyorqv duqv ndiangx naaiv nyorng liuz faaux, maiv jiex nzungc maiv jangx mbuox nor gorngv nor. Njiec jiex dauh jiex dauh hnangv, haaix hli jiex norm hnangv. Naaiv nor nyorng nor faaux diuh ndiangx mingh, diuh ndiangx guangc jangx jangx nor ndiangx-deiv. Bieqc nor gu'nyuoz nor maah kutv mingh naaiv ninh hingx jopv jienv nor ndiangx-deiv nyopv jienv. Ninh mbuox nor gorngv, Ih jaax maiv nzorng mingh waeqv. Cingv bun nor guanh gaaix dongh hlih taaix njopv liuz mingh, bun diuh ndiangx yietv mbitv faaux, o loz tortv yietc, gu'nyuoz kutv mongx dangh norm hlui ga'naaiv ninh mun nor. Ninh maiv noic duqv ninh nor, mingh hnamv jiex nor mingh gum nzengc, ninh jiex uqc naaic liouh mangc ninh nor, nor kutv nzuih. Ninh mbuox ninh gorngv, Naaiv ninh muoz ingx borng luonh nziex. Ninh muoz nyorng faaux. Deix nyorng duqv ndiangx aqv, yiem nyorqv duqv ndiangx aqv, ninh faaux ninh mv jiex gan luonh ninh norqc ninh cie jai naaiv lorqc, nguaai daanc hlih naaic norqc ninh yietc luonh muoz taaix i norm mingh hnangv. Maaih naaic ndienh naa, yie mbopv, yietc luonh muoz jiex nzopv i dauh mingh hnangv oc. Ninh hiuv aqv, luonh gaax ninh joux nor. Ninh bun naaiv diuh ndiangx nor luonh nyorqv nor, guangc liuz njiec jangx gu'nyuoz ninh nyorqv faaux nyorqv baiv jienv aqv. Ninh nor jien guv joux nor, yietc luonh taaix i norm norqc, yietc luonh tiux i dauh mbopv yie wuov ndienh wuov. Naaiv diuh ndiangx hengx hengx hengx, nyuotv jienv nyuotv jienv faaux, cau jienv faaux, faaux taux naaic kutv nzuih ninh faaux taux kutv nzuih ninh nyorng cuotv naaic kutv nzuih mingh. Yiem naaic ninh hingh mbuox ninh gorngv, Ih jaax ninh muoz nzorng njiec liuz waeqv, ninh faaux duqv aqv. Ninh mbuox gorngv, Ninh ih jaax ninh yie ka'laaix muoz borng yie, ninh yie hingh faaux duqv cuotv duqv norm kutv ninh. Naaiv yie joux naaiv ninh 36 nzungc gaav naaic ninh ih jaax yie gunv maiv hiuv bun haaix dauh muoz hnamv longc haaix nzungc nyei ninh. Ih jaax muoz ganh nzaaux oc. Haaix dauh nzaaux duqv haaix nzungc ninh longc naaiv nzungc. Ninh yie ninh ih jaax yie muoz yie biauv. Ninh nor guanh gaax ninh nzaaux jiex. Ninh haiz gorngv nor norm domh jaangv naaic, Lauh mbuo haiz ninh heuc, ngorc ngorc naaic gu'nguaaic liangx-deiv naaic. Die gorngv ninh nzaaux duqv norm gorng, ninh biomv nor norm gorng nor gorngv, Naaiv haiz gorngv dauh nzaaih naaiv, lauh mbuo haiz ninh heuc, batv batv, batv batv naaic. Naaiv nor die ninh nzaaux duqv norm nzatc ninh biomv. Haiz gorngv nor dauh louh naaiv lauh mbuo zorqv duqv mbuo haiz ninh sutv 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 naaic. Die ninh nzaaux duqv norm dongh wuov norm hietv louh nzux, mbuo cui ninh sutv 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 naaic. Maaih ninh haiz gorngv nor dauh mbokv naaiv, lauh mbuo haiz ninh potv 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 naaic liangx-deiv naaic. Die ninh nzaaux duqv norm buotv. Gorngv nor dauh nziev naaiv gorngv lauh mbuo haiz ninh ka'lekv ka'lekv, ka'lekv ka'lekv naaic gemh naaic die ninh nzaaux duqv doix jaaux nor, ninh kaatv jaaux nor. Ninh gorngv haiz diex maac gorngv nor, nor nzunc naaiv mbuoqc hnangv naaiv, guv gorngv nor hnangv. Naaiv nor jangx 36 nzunc hong naaiv naaic gemh ga'naaiv naaic. Haaix nzunc ninh nzaaux duqv nor, nzunc ninh nzaaux duqv nguaai naaiv, ih jaax ninh heuc ei nor haiz gorngv. Naaiv maaih nor dauh mienh naaiv, nor hnoi gaav nzuonx nor, nzuonx taux nor biauv naaiv ninh tih yiem nor lungh maauh kutv naaiv, norm kutv ninh mv gamh guangv nzuonx naaiv bueix natv lungh maauh naaiv gorngv nor bung ga'naaiv, natv, hlin natv lungh maauh nor gorngv nor jingv ninh ei haaix naaiv ninh nyaanh cuotv biei nor. Nzuonx daaih naaiv, ninh hiuv gorngv naaic ninh nyei gorx naaiv hli nyaanh dorh ninh mingh liouh hoic bun lungh maauh nyanc nyei aqv. Naaiv norm muonz gaav ninh bueix naaic kuv ndau, yaac hlaav ndiev nor an deix wuov ga'nyongh naaic, bueix naaic. Bueix naaic ninh da'nqaang hnoi ninh faaux nor, gingh mingh ninh gaeqv ndiangx yaac daaih ninh joux nor hnaqv. Joux joux jangx hnaqv aqv, mv jiex maiv dauh buatc nyei. Naaiv ninh hingx jaengx, jaengx naaic hnaqv naaiv hli juqc mborqv hingx bieqc naaiv nor janx hingx mbui hlo naaiv. Ninh gorx hingx muangx haiz, ninh gorx hingx cuotv daaih mangc buatc nor hli ninh youz nor. Jaengx hnaqv nor janx ninh hingx hiuv gorngv ninh youz lungh maauh maiv mbiqc lungh maauh ngaatc nyanc. Naaiv ninh ei mbuo gorngv nor, kiqv borqc nor, ga'jauv gorngv nor, khinh thường nor, ninh youz ninh gorngv aqv, mueiz naaic joux hnaqv, buonv duqv orv daaih nyanc nyei jien. Meih joux hnaqv meih buonv duqv orv, meih haiz oix nyanc orv jiqv naaiv, yie ndaangc an yie ninh mbuo nduqc jiqv daaih bun meih nyanc. Meih haiz oix nyanc orv jouv naaiv, yie ndaangc an naaiv ba'jaangh komh deix jouv daaih bun meih nyanc maah. Naaiv ninh gorngv naaiv youz nor, naaiv nor hnoi naaiv, naaiv youz bieqc biauv bueix aqv. Naaiv da'nqaang ndorm, naaiv uc nor fatv nor gemh naaiv nor, haaix zanc naaiv gunv maaih norqc nyauv. Maiv zeiz deix norm norqc naaiv, yuqc maiv ei haaix nor norm norqc nor, gai gunv taux norm hlih zuqc daic haic hlih. Nyauv nor ndiev maengx ndiangx-deiv nor, diuh ndiangx naaiv nor, norm norqc nyauv nor ndiangx-deiv. Naaiv naaiv youz gorngv, gorx meih gorngv nor yie joux hnaqv maiv buonv duqv juqc gaaih hnangv naaiv ih jaax meih. Gorx meih longc yie naaiv hnaqv naaic meih buonv juqc wuov ndiev haic wuov norm norqc naaiv, yie mingh tengx gorx meih njaaux. Naaiv naaiv gorx zuqc buonv nor, longc naaiv hnaqv buonv, buonv ziux maiv zuqc, norm norqc nyauv nyauv nor, gunv maiv ndaaic. Naaiv naaiv youz gorngv, ei nor naaiv gorx meih maiv buonv duqv juqc naaiv ih jaax yie buonv. Maiv zeiz gorx meih gorngv nor yie naaiv hnaqv buonv duqv orv naaiv, meih longc mbuo nduqc jiqv, longc mbuo jaang komh jouv daaih bun yie nyanc nor, mv zeiz yie maiv longc gorx meih jiqv bun yie nyanc, yie gunv maiv longc gorx meih jouv bun yie nyanc naaiv. Ih jaax yie buonv mbuo norm norqc yietc juqc naaiv gorx meih mingh tengx yie njaaux wuov norm norqc naaiv duqv aqv. Naaiv naaiv gorx gorngv, meih buonv duqv juqc norm norqc naaiv yie hnangv gunv mingh njaaux duqv bun meih. Ninh buonv nor, ninh buonv patv jiez, norm norqc kuei kuei tortv. Naaiv naaiv gorx Norqc duqv lov nyiemc jangx gorngv buonv duqv daic norm norqc juqc norqc ndortv naaiv gunv mingh nzaaux aqv naaiv. Naaiv gorx mingh nzaaux, mingh nzaaux naaiv, dauh gu'gieqv bueix naaic ga'nyungc ndui. Naaiv ninh gorngv dauh gu'gieqv, dauh gu'gieqv hungh bueix naaic, gorngv nor hnamv jiex dauh guv kon ni, nor ndui mbungv binc daaih ninh ga'naaiv. Dauh guv zuqc njin njin bitv mingh. Dauh gorx dorng hlih yietv gongh njiec. Dauh guv zuqc yietv bitv faaux naaic ngaatc hnapv jiex ga'ndui, mbiuz daic hnoi dauh gorx mingh ga'nor mingh naaiv maiv maaih dauh gorx liouh hoic mi'aqv. Ninh dauh njoux maiv zuqc ga'nor nor ninh duqv fim oix hoic dauh gorx daic mv jeiz. Nor dauh gorx naaiv duqv haic, maiv daic naaiv wuov nor naaiv guv ingx lorz ga'giux daaih hoic naaiv njoux hnangv. Naaiv nor lungh hnoi mienh naaiv, naaiv juqv naaic houx ganh giau nor hiuv gorngv guon jien guaih nor, mv zuqc juqv guon fang maiv nzengc. Naaiv naaic houx ga'kuotv norngh norngc nor, maiv maaih juqv guon sipv ih jaax gorngv nor. Jormx jienv maiv bun ga'ndui hnaeng maiv nzengc. Naaiv nor ga'ndui a'hnaeng taux haaix hnaeng aeqv, naaiv nor ngaamv yietc gongh njiec naaiv nor, ga'ndui mv jiex hnaeng hnaeng nor bun nor dauh guv bitv faix mingh hnapv mv jeiz daic. Naaiv diuh gouv naaiv gorngv lungh hnoi haaix diex maac gorngv naaiv. Njiec nzaaux duqv yie nor naaiv gorngv taux naaiv naaiv liuz aqv naaiv. Yietc zungv mienh muoz yiem lungh ndiev muangx haiz naaiv, yietc haiz mv gamh doix naaiv, yiem nzoih gorngv doix oc, nziou yietc kang mienh gorngv ninh ganh nzungh deix. Suaih zungv mienh muoz oc.